Boli Sakawa 1 and 2. Daadam muni yin ticha ka a kuli gbaai bia muni ka bi woli ma yihim o polo yihim o polo yihim o polo ka a zaɣisi ka ti kanna ni di mali m mali ti ŋuni di lee yɛli ma yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ. Boli Sakawa 1 and 2. Nyɛli. Hey. A doli dakuri maa ni paɣa shɛba ban kpuɣi sakawa o gasiya a ʒi lahi yɛliba sakawa Sakawa. Kamani ni pun yɛri shɛm la. Boli Sakawa 1 and 2. DSP Zimbo Judge Mr. Razak m-bala. Boli Sakawa 1 and 2. M bɔri ni a ti ma la sooja bihi ata ka bɛ chaŋ ti gbaai di buɣilan Sakawa so kuli be ti tiŋgbɔŋ ŋɔ puuni. Mali naɣibihi ayi naɣibila ka m mali ʒe kpalaŋ bee kawan kpalaŋ ka ti kuli tɔhi tɔhi ka di kɔhi kɔhi laŋ. Pia. Boli Sakawa 1 and 2. Amaana liɣiri m-bala, haramu liɣiri m-bala. Teeku kana ni ti ti ma pula. Ka n zoni ŋɔ bi kaɣisi ma ka m mali li, Naawuni wuhiya ka yi baŋ. Boli Sakawa 1 and 2. Boli Sakawa 1 and 2. Marketed and distributed by K Mankind Productions. Telephone 0249 235 767. Se a bi Wula. N ni ku yina ti ʒe dundoli maa ni gaɣili maa, a bi nya ma. A yɛn ni wula? N yɛn ni wula? N ni ku yina ti ʒe gaɣili maa ka a zaŋ ma niŋ yila yiini ka wula? O sonya yoli, o chɛ ka bini lu n nini ni. O lahi. Binyɛra na yɛn lula a nini. Di sɔɣi pɔbisi. Pɔbisi ma pali. Pɔbisi ma. Waa o lan niŋ naanzuu pahi. O niŋ naanzuu pahi. Nyama boss man chɛ ma diri diɛma ka yi ai wula ka a niŋdi ma lala. O laɣ shɛli a ni di bɔri maa din ka a pɔbisi niŋ maa. Baba Asma n di ba. N je lala n je la n je lala. A nya yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ a ni be niŋdi binshɛŋa niŋdi maa a ni niŋdi binshɛŋa niŋ maa zaɣ viɛlli Bɔ ka n niŋ? Bɔ ka a bi niŋ? A bɔri liɣiri kam ka taali n-nyɛ li. Ka ka bɔ mi sɔhila ka bi sa yoli nya. Bɔ ŋuna yɛla li? Ɔɔ ŋuna yɛli ma ka a yɛn bɔŋɔ. A ni dihiri yɔri maa a mali tiri jinjam sɔribu la a ti a ni bi wumdi mi bi wum. Ti mali man mini m bihi liɣiri kaman zaŋ kpe. Ohoo! Ka di a shɛla a da n-lee bɔŋɔ? A shɛla da? Ɛɛn, n shɛla da. A shɛla a da ka bee tirank? A 8:30. To n ŋɔya n ni bɔri shɛm m pun yɛla. Yɔri ŋɔ maa n ti yɛn deei li. Laasabu maa n yɛn mali li mi dahin shɛli goli ŋɔ ni sani. M mali li na halli bɛ ti yɛn yola. Ka o lahi kani. Wula ka a bi wumdi yɛlimaŋli shɛm maa? A ni maani maa, a ni maani dundɔŋ ŋɔ ni, a ni diri shɛli ka yira. Alima dundɔŋ ŋɔ maa ŋɔ Naawuni n yɛn dihi ti li. Man n-lee yɛn dihi dundɔŋ ŋɔ. Naawuni n-dihi ti li. N je din diɛma, di diɛmdi ma lala, n je lala. Ti ma liɣiri maa ka yi. A bi ti ma liɣiri maa, zuŋɔ ŋuna tuma ni chandi kani. Oi, n cheche ŋɔ. A timla bihi maa ni daa luhi kabisi di Zaŋ biya. zaŋ tili n kanna, n bi kpɛna. Zaŋ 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 tili tili n dola mi. Din pala bu zuɣu muɣiri pala. A bi nya? Hey! Naawuni bɛni, maa Naawuni bi dihi a, sali ku tooi dihi a. Ashe niri ku ʒe ka tuma. N ti na ku nyɛ waasi man tuma gba ka a na tumdi ka a nini kuui kuuri shɛli din ku bɔri. A nyama a lee boli ma ka bɛ boli ma security ka boli ma waasi man mina ni zaa n jɛla. Security bo? Waasi A lee boli ma nyin boli ma security amaa booni ma waasi man maa yɛtɔɣa yoli ka a booni ma. A di tiri ti mi ka m mini bihi maa zaa dira ti naan bola security amaa ti bi nyari dira zuŋɔ waasi mani biɛɣuni waasi mani. Oo laɣiri maa. Diɛma n-ti yɛn kuna la ni nyɛ shɛm. Diɛma. Naawuni bɛn mi na zuɣu. Yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ, Naawuni bɛn mi na zuɣu ka naɣila ʒiri. Ka naɣila kamani mɔnda ka a dira, ka nya ka di bi simsim mini m bihi, ka di simsila jinjam sɔriba. A ni yɛri shɛm, ka nyin bi yɛli Naawuni naan ku bo n-ti a, a ni ti zaŋ li baɣi n zuɣu ŋɔ, man n yurilim n-nyɛ li. N ŋmari ʒiri pam. A ku di n liɣiri yoli, domi a ku paai ŋ-ŋɔ, a ni paai shɛm ŋɔ maa, nyin di bi lahi tu laɣ di o gba. Shɛm? N guli so yili maa, a mi so bia n-nyɛ o gba ka o bala. A nya a ni ku doli soli ŋɔ n-yaɣi first house maa din paya maa n-yaŋ. La oi ka tamdi ka yi kana ti nya. N ku kana saha shɛli kam a yi nya ma. A piɛli ko ba yɛn daa yuli maa pa ti la ka mi chɛ ni yɛn kana ti nyaɣi chuɣu ma n kpa ka ma piɛli ma chɛli. Ka chaɣ m-bɔhi a lee diɛmdimi bee a yɛligu m-bala? Oi n yɛligu m-bala. Naa? Ii ama ana ni chɛli shɛm maa na viɛli taabo ii oi a ni chihi na n chuɣu ama oi ii n kpa ka chɛ binshaɣu n chɛ maa ii ka chɛ binshaɣu chuɣu maa n bɔrimi ni a baŋ ni n chɛ ya ii. Naa a ma bia bi bola musulin di tu ka tum tuun kara dibata wula naa Zuɣuri maa nyɛla tulaale. Tulaale? Man pun nyɛ tulaale. Maasma. Ni yaa dola jilima ni jilima maa. N tɔ. A nyɛ zuŋɔ yo shɛli a ni deei maa. Zuŋɔ yɔri shɛli a ni deei zuŋɔ maa. Inshallah di pa nyini naɣila mani yili ŋɔ. Zuŋɔ yɔri maa Naawuni zuɣu yɛn deei li mi. Bala ka n deei li ka ʒi bihi maa kuli n yiŋa ka n deei li ka ʒi ba kuli n yiŋa. Lansa. Ɛɛ. Oi, yaa diɛmdi mi. N bi diɛmda nimmɔhi zaa ka n niŋdi maa. Oi, a daba ala, a ba Lansa. Eh? Bɛ ni daa nyo Tamale daa la, a daa be ka ŋɔ. N daa kani. Ka zuŋɔ bo n-ti tahili ka a yɛri ma ni. A tuma n-tahili ka n yɛra. A ni ku nyɛ ninkurugu ka bi tumdi ninkurilim maa. Bɛ pun yɛli ni pumpɔŋɔ ninkura maa, nim kura beni ka chɛ. To amaa a faasheera ka naɣila shiri man a la beela. Eh? Ninkura a la beela, bibihi a la beela ka naɣila shiri. A la beela bɔɣa ti bi nyɛ. A mali a maŋ maɣisiri ma. Naa zuɣu niŋ wa. Yawaya, n bi diɛmda mayi liɣiri maa yaa yihi liɣiri maa na n bi diɛmda mi n bi diɛmda lala ka n yɛri maa yihi liɣiri maa ti ma. Ai bi nyɛ ku mi la bee ku yo n ku chaŋ ti taɣi n deei liɣiri maa n di kuna ni n ti sɔŋ dira boo. Ai a deei ni a kuna ti sɔŋ dira ni a bi deei ni a kuna ti sɔŋ din bi nyɛ ma man mi la n bihi mini man mani ni n bihi ni n ʒɛri liɣiri yɛla. Ai n ŋabi kuli ŋɔ ni na doya shɛm maa di kana di bi muɣisi nyini n ŋabi kuli maa di bi bɔba o. Lihi maa dabili chani tuma maa ni ka yɛri eh, n biɛli maraaba ka lihi a lihi bin yɛri neen shɛŋa ka lihi a yɛri No, ŋɔ maa waka n jia m-bala ma waka n jia m-bala. A daba maa yɛrila buluu buluu bee zaɣ piɛlli ni zaɣ sabinli naa n biɛli. Doo ŋɔ yɛn muɣisimi kuma yili ŋɔ. O ku deei yɔri ka n ku wum ni o deei yɔri. Kumo bee n kana yili ŋɔ. Ka bɛ yɛli ma ni bibibibibi ka o zaŋ be tuma maa ni m-mali tira. Lan shɛli a nya bihi maa ni zaŋ jinjama m-mirisi mirisi bɛ nyirisi ka n na nimaani shɛm. A ni nyɛ ŋun yɛli daɣiri yɛtɔɣa shɛm Ka daɣiri yɛtɔɣa o zabiri o yɛlimaŋ zuɣu. O yɛlimaŋ zuɣu ka o zabiri maa. Alibela, bo tubtub sambaya ka a tumda. Haba, Sakuwa Mahmuru. Wai abba kai an bai shari ba bol. Aba, sai ka yin yaran yin niriya. Na zo nyama ta soya tab ka be duniya ŋɔ maa. Eh? Nyini n kurita nyini n zuɣura. Ti soya tab a maŋmaŋ mili. A maŋmaŋ nyini ti Ka di soya nyɛla tab. mini a susun bee a mini su. Man niŋdi ŋɔ maa goli kpi nyini n chaŋ n ti pie fooli n deei yɔri. Ka ŋun dili. Ka mani ni Amaa nyin goli nyin ma- lihima nyin chaŋ ti pie fooli banka gbuni. Naawuni zuɣu bin laba kuɣa. Dole a ka a ka yuli. A bela zaŋ to. Bɛ ŋma ʒiri. A ni deei yɔri shɛli Ai zaŋ tim ti ma zaŋ liɣiri maa ti ma ni ka ŋmaligi ka ti man chaŋ ti tum n tuma. A ku A di bela zaŋ liɣiri maa to di chɛ ka di niŋ ma zani Eh, n ti so paɣaba la. N ŋahi bi kuli na dom di bi mali. N ŋahi bi kuli di na dom di bi mali. N bi gbihiri di zuɣu. Di zuɣu ni deei yɔri ŋɔ maa di bin viligira ka n yɛn zaŋ li vili. N waya n biɛli pumpɔŋ din zani shɛm maa yaa. N di mi la kamani o suɣura suɣuri ka o yɛn zaŋ pumpɔŋ ŋuni yaa. N yɛn timla o suhu timi. Yi paai liɣiri kam yɛn yi. Wai nɔŋ ni dima. Ʒiri. Wahi bɔra din dim ma. Timi suruni ka a nyɛ. Wahi bɔra din dim ma. Maa daa An ŋmari ʒiri pam, Naawuni zuɣu. An ŋmari ʒiri pam. Man ninkuu gari a dini. A lan gba ŋmari ʒiri pam, Naawuni zuɣu. Wai, kungba yaɣu. Naawuni zuɣu di chɛ ka n niriba ayi ŋɔ, kpa yi zuɣu biɛɣu yee. Naawuni zuɣu di chɛliya ka n niriba ayi ŋɔ di ti chɛliya ka ŋmɛnya firaku. Ŋmɛm giraavili. Ŋun chɛ firaku maa ka tooi giraavili muna ti ŋmɛli. Firaku ŋmɛm nyɛla yihiliɣiri ŋɔ ti maa firaku ni nyɛ shɛli m-bala. Dɔta ka dirili. Yihiliɣiri maa ti mali. Doo yi chɛ ka bɛ bahiri ma o kpirimi, a bi mini a. Bɛ ʒini gɔli ka bɛ bahiri ma, a bi mini a kpirimi. Ŋuna ŋɔ nyin kɔbari waaya, a noli ku yirigiri ka liɛm. Ma noli yirigiri ka liɛm, a mi noli fom ka paɣa ti Nyama laasabu din niŋdi laa ka ŋun nyɛ din ka a ŋmiriti n lana ŋɔ n jɛla la. Nyama sachi ka nyin mɛma. To a yihiya, to gbuba. Bɛ zaŋ ŋɔ maa zaŋ li chaŋ ti me yili yaa. A tarigi ka a ku di n sani maa, zaŋ li n-chaŋ ti kpa duri ata. Ma maŋ ka a kpa duri ata. A ni deei luɣ shɛli maa yaa, gbubi liɣiri maa. Liɣiri ŋɔ ni Ka yi n a nya binshɛɣu di yɛn niŋ. Ka n nya Liɣiri ŋɔ din yi a nyeeni. Ka mi ŋmahim tɔchi laa ti lihi a wuntaŋ. Din yi a nyeeni. A ŋmaai o sabun bee buɣim ni? O sabun bee buɣim ni? Naawuni man ti so pahi a bi gbubi o nyam kuli ni niŋ yili ŋɔ pahi a kuya maa zuɣu. Man ti so pahi o ka a bi lihi o banim ka chɛ ka o yɛra ka di nyɛ mɔri ka a bi bahir o. Chɛ ba dɛ Naawuni ku chɛ a. Ka di ba ŋun ŋɔra do bi ŋɔra. Nyama di tahiri la. Di tahiriya ka kali baana m-bɔŋɔ di a tahiri pam. Ka ni ŋɔri ka a ba suŋ ti so pahi lirigiri ka Eh, to saɣi to chɛmi di pa taali. Bɛ mooni jiŋli yaa, n ku kpalim mi ni ti lɛbi nti kpe nti kpe di buɣim ni. A yi maan chɛ waasima tɔhi ka bɛ zaŋ lɔri kɔriti ti bia, ni gɔhi kaman ninvuɣ yoli nya, a noli ku gɔhi ka wɔri yoli. Ŋmani piɛnji ka yihi. Lala fitina m mali ma yili ŋɔ To ŋmani piɛnji Chɛ ka zaŋ n zaŋ dab n duɣi ti a nyaansi maa ka di di. To ka pun ya. Ka ti di shim zuɣu ŋɔ maa ku beni mi sheege m ma yihiya sheege yoli chaŋ. Naawuni zuŋɔ yaa niŋ leeti. Ee Lasa! Lasa! Zaŋmi zaŋmi n deei n deei n bindirigu bini maa tima. N niŋ leeti pam n niŋ leeti n ŋɔ n ŋɔ. N niŋ leeti. O naawuni zuɣu ŋɔ jɛra ni yaa chaŋ kpɛm ya o yaa ku yɛn yɛrindimi. Ka wahala m-bala ka a ti sɔhiri la. Naawuni zuɣu ma o ni kpalim daŋ la chɛ. M ba chani m ba. N chani maa. N laɣisira. Ka a mi tima ka di chani maa ni di kuli bi yaari n chaŋ. Abu. N laɣisira. A je laɣ ŋubira. Nyin ŋuna a ku ka hankali biɛla biɛla, nyin bi mi ni wahala ka bi diri nyari liɣiri, a ku yɛn yɛli a ku yɛri li mi piriga paa, a naŋgban ku mɔhi ka a leei wa. Nyin ku bi ti a ku bi tiri jɛm, a dirila ni kpɛma tɔchi laati ŋɔ. Nyin ku ʒi a mini liɣiri kansi ŋɔ bee liɣiri bɛni zuɣu. Ni bi zaŋ ti o ka o zaŋ chaŋ zaŋ gili wa, bi ŋun noli mali mali ka ee tiŋ naa shee ŋɔ. Ai chaari n tima n baaba tim ma ku mali ma mi zaŋ chaŋ ti tabi n tim ka n mali niŋda o piri ka yɛli m baa tim ma man je diɛma laa. Man ka nyin lee je diɛma laa? N tiɛha yin yaa bɔri diɛma ka a ti ni yɛn niŋ ma maa kperi kperi ka a yɛn niŋ ma. Eh? Mani di laasabu zuŋɔ dini maa biɛɣuni man sa bom pa. Ai n baaba man ku saɣi an ku tim ma. Lan sa mali di a mali di kpalim ti kurugu a sani. Man di bɛn garigi yɛtɔɣa an ku chi maa. A pun bi dimi ya yi pun nyula koko ka a nyu koko maa bɔɣili n da. Man bi nyu. O nyula koko tim o laɣidira. A ni tiri shɛba maa, bɛ bi ŋubiri shinkaafa nim bɛ yinsi ka yirina ka a mali tiri ba. Naawuni zuɣu niri di cheeni n dɔɣibu ka zaŋ dɔɣi jɛnsi gba di zuɣu. A zaŋ dɔɣi kpara di so. An dɔɣi kpara. Ina ŋuna kai. Sha. A bi nya o ni kuli sɔhiri ni o bi ti bia laɣidira ka yi hali namda gba o di bi piri ka chani tuma maa ni maa. To vi dirili. Kaman biɛrim biɛrim maa yaɣi. Hey, zaŋ bahi, zaŋ bahi. A yi yɛn piri a namda maa ka yɛn bi paali piri ka. Hali yi di nyɛri nyɔri. A niŋ ka di niŋ pɔi ka m mina m-bala. Ya hali yi di nyɛri nyɔri ŋɔ a di nyɛ nyɔri pam. A ni ku be yi ŋɔ ni ni hali yoli maa zuɣu ka a nya. Ka paai n-je ni bɛ yɛli zuɣu biɛhi ayi maa n lan dɔɣi pahi so zuɣu. Ka nyini ka deei bini ŋɔ maa ka ka deei dɔɣi saɣisi ka a vaai. Ɛɛh maɣi saɣisi, maɣi saɣisi, a dɔɣi saɣisi. To ŋɔ maa ko n di ku gu. Ŋɔ maa mi n yɛn zaŋ li mi deei n-chaŋ ti sɔɣi deei m paɣa fi shɛli dari kani. Yi zaŋ yi sɔɣili ka chɛ ŋɔ maa. Naawuni zuɣu bɔbili bɔbili ka yi ku yɛn tim a maa. Bɔbili domin yi yɛn tim yi luɣ shɛli ŋɔ maa. Kpiimba maa gba bi lihiri gba. Amaa n shɛhi maa laafo ka naɣila ka naɣila m pala Dagbaŋ dahali. Deemiya. Ka daa bia ka a ni yɛn ti Mam yihi kpe n-yi tooi di saɣi. Ka kari kari shɛli a ni kari. Ma yaɣa n ka. Yaɣa n ka. Ai! M ba daa bi mali alaafee m-bala o. Ka daa ŋun ku ka ŋun a ku ka ŋun a ka ŋun viɛbigira. O lee mali ŋun viɛbigira a ni dɔɣi bia ka o ŋmana ŋɔ ee kpaŋ ni o bia o ŋmana ŋɔ ŋuna yɛn bo o. Yuŋ mahili mini niŋ ka a Yuŋ dabila n je paɣa ʒɛhi. Mahili mini niŋ ka a do kpe ka ti yɛn ni nyin ka ŋun viɛbigira. Gari ka chɛ o. Shɛgɛnta ka maa ko n tab n tab n tab bihi ku bɛ ka a ni be shɛm ŋɔ. Nyin viɛli ŋɔ yoli n-lee ku nyɛ li. A nya a baya. A naŋgban kpɛri n-ku be ka jɛm kuno n-daa gbaagi nya. Man ka a ba tu ka nyini a nya a ba ninsal yi bi chɛ o yɛla ti o, o ku o kpalim kiripilin shɛŋa ni o ni yɛri ŋɔ maa ni. Di bi viɛla shee a chaŋ tuma maa ni nti nya bibil shɛŋa. Ka lala o di bɔri ni a gba bemi ka o zaŋdi liɣiri maa tiri bimlima shɛba maa. To laa ka o di bɔri ni a gba bemi. Chaŋ teeku ka ʒi o n-ta ka a diri li. Papa. Ah. Oh, icho. Wa, ana ponchocho. Ayya. Tanka. A chaŋ ti bumbu puni m-bun ti je, eh? Oh. Man chaŋ ti bumbu a puni m-bun je. A kani. Niriba maa m-paɣi Chaɣ ti zini ti zaa. Maa mi niŋ ku tooi zini di zuɣu. Wula? A lee din du shɛm. Oo ka chaɣ m-be. A chɛ ka n yaba ŋma pam. A mi ni yili ŋɔ maa tɔbu tuhiribu beni mi. Ai! A bi bɔhi ka ka ni la. Ai bɔɣa ni a paɣa maa ni tooi niŋ shɛli. Ehe to laa ŋɔ m-bɔhi. N ni ti kana ti guhi o. Oi! O ni naai fa o ŋmaami. Oi! A ni zaŋ a maŋ leei bia zuɣu bee? Bia n-nyɛ a? Oi! Lɛmma viɛnyɛliŋga. Ka a yɛli o ni m bi viɛla a. Woi, ma maa na ʒin yɛli li. Ma n daa lee yɛrila a bi deei n jɛma ŋɔ maa mini bin fiba ŋɔ maa. Ti ni naari yɛtɔɣa. La? Chaɣ nti so bin fibili ka tam namnim o zuɣu ka a nya ma. Din daa n taɣi nina lihi ma. Allahu akbar. To ʒiya maa yɛn bi waɣimi shee lan ti dress mi ka a ka kana a tuma ka a nya. To yi kuli lihi waɣili ŋɔ maa saha kam yi kuli ʒiya ti lihi din ka n lihira. To ʒiya ni n piri namda shɛli kana maa. Waɣili ŋɔ maa di ku kanimi. To ʒiya maa yɛn bi waɣa. Abata waɣili maa din ku kanni. N bi waɣa. Wa di maa platform di maa platform zuɣu ka a tam. Hali a lan waɣa gari. To biɛla la ba ni ti kana a tuma ni ŋuna di garila. A ku yɛn tammi N ku yɛn tammi ka ku a waɣa laɣisiri la. Ai a ku yɛn waɣami bam bam shɛli ka n ti kana ka a nya. Wa suti suti. Eh suti. Din ku paai ku bela kpilimbu ni Ai ku ka paai sahi. gari ŋɔ n-gbaai O ni ti lɛbu. ku gbaai dɔngoro zuɣu kpilimbu. Mala. Ka chɛ di lɛbi ka paai. Ka ti chaŋ a ti ŋmaligi ŋɔ ka nya ka m bo dee laɣita. Nyama yili ŋɔ ŋuna nyini n-ku su li. Ai. Ai ni ti chɛlo ye chɛlo ti mo ni guhi. Maa gba yɛn kumi na. Ni bin bo. Oh, ti bi nyara. paɣaba lihima viɛnyɛla. A yɛn kumna ti du o naba zuɣu. Kai a daa pun bi daŋ o tɔŋ paɣa ai tini ŋɔ dini tini n simsi eh a paɣaba. N lahi lahi Ni bata. ni shiri ku viɛli shɛm nyini N ko Naawuni. Ka lihi eh nyaaŋa. Gbana ŋɔ din ku beni. Ʒiinda beni. Ʒiinda beni Amaa ŋɔ. paɣa o ʒinila o shee Ka zuɣu. sakpaɣa beni. Ai nyɛ o ni be shɛm. Chɛla nyin ku naala dunia din yɛtɔɣa kam. Saɣasa nɛma binshɛɣu kam beni. Eh nɛma gbana beni. Ka paɣa ʒindi o shee zuɣu ka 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 di o kani. yɛli ni Eh? Kai a Da dini m-bala. Tɔ di ŋuna n poya pam. Eh aba aba aba. Eh an to n tuma na ku bɔri saha kam an to ka. Eh n poya pam. Wa. Eh akpa. Oi bɔla. Naawuni zuɣu ku zaŋ taa. Ka tahi ka tahi n nyɛli. Ni di ka yi daŋ doo ŋun yi yi n kura ka di. Ka gula ka ama mi la eh a ku tima ma ka kpɛ ti yuli ka yuli ka n kpalim pihinu kani ka di lan nyɛ man kpalim pihinu maa noo ka a kpuɣi zaŋ tima maa wula ka a yɛn niŋ lala a yi zaŋ bɔm ti mari ka yi. Ʒe na a zisi ka di a zisi maa ni zuli a liɣiri. A bi zuli a liɣiri ka kpalim pihinu maa ŋuni paai m mi ŋuni bɛ duu maa ni kpalim pihinu maa ŋun paali ka a paai lan zaŋ tima kaman mi la a ku tima maa ka di ti lan nyɛ man liɣiri ka a kpuɣiri zaŋdi zaŋ ti ma. Bo di chɛ ka mini a Ka zaba. ʒɛri liɣiri. Di chɛ ka mini a zaba. N je yɛltɔɣa. Naawuni a bɔri yɛltɔɣa di chɛ ka mini a zaba ka daɣu man ka a kpari tayiɣisigu. N bi paai la tayiɣisigu. Ka ni wula? Zaŋ tima ka yi kaman mi kpalim pihinu ka a lan zaŋ tima zaŋ tima ka yi. To zaŋ duɣi. N ku A gba na a ka zaŋ fara. mali ma liɣiri n di pun yɛli zaŋ Ŋuni? tima. Ni maa yiri ka a vuŋ a ni bua o. N jafiri zaŋ diri fuma n jafiri zaŋ. Ʒe na bin daa. Ŋuni? Ŋuni mi ni bi shu. Kuma yɛli. To chaŋ. Laɣakuni, laɣakuni, bota laɣakuni, laɣakuni, bota laɣakuni, laɣakuni. Lansa. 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 Bo, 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 kani. O din ŋɔ Naawuni yihi ma. Jɛra laɣiri din ku bɔrim ka a ʒini paai tiŋa m-bɔŋɔ maa ŋun ka yaa m-bɔŋɔ o jaabu ŋɔ m-bɔŋɔ mi gba jaabu ŋɔ. Man bee n-ŋari so, sokam ni o daŋ. Yi mi gba daŋ m-bɔŋɔ. Jɛzaa. Jɛra goli ŋɔ ni ŋuna bɛ ku yolimi n-tiɛhi hali pɔŋ a ni bi pooi. Kparili su so ka niriba ŋɔ daa beni. Oi, wula yi yiɣimi na yɔɣɔ bee yi lilimi? Oi. Naawuni n-gbaagi a zuŋɔ dabisili ŋɔ n-niŋ ti nyuuni ŋɔ maa. Ai, n gbaai ma wula, bɔ ka n niŋ? Ya Naawuni n-gbaagi a zuŋɔ dabisili ŋɔ n-niŋ ti nyuuni maa. Ai, a yɛtɔɣa kani, a ni ti yɛli ni Naawuni gbaai a, bɔ lee niŋ ka Naawuni gbaari ma? Ka ka a ti zaŋ su ye? N je lala, n je. Ti zaŋ su. Ai, bɔ ka a niŋ shɛm maa? Ti mali bɛ, ti niŋdi lala bini, ai n je a saha lala, ti niŋdi lala. Naawuni n je la, Ai, n je n je lala. ni yi deei fertilizer Ai, luɣili n maa je ka yi lala. bɔri ni yi di li yoli maa. Naawuni zuɣu bɛ zaŋla mi tim ma maa. Ai, bɛ O zaŋ yaɣa tim n-nyɛ liɣiri ŋɔ. Aba. Fertilizer bɔɣiri yɛn a daa. Eh? Fertilizer bo. Man boli man bi wum yi so damli. Eh, ka ti ma bɛni. Oi. Lansa. Nyin bi bɔhi min ka yaɣa n-nyɛ liɣiri bee dee ka chɛ ma yɔri deebu na bi O maya, n tiba ayi ŋɔ ni, ni nimbihi ayi ŋɔ ni, ni rahima tiba ayi ni nimbihi ayi. Ka bɔ ni? A yɛlli ni zuŋɔ yɔri ŋɔ ŋuna, ni bi kuli yɔ a limi ka di paai. A ti ni tahi ni jɛrajɛra nyɛ ti yili ŋɔ. N ŋmaya Lansa, paɣa suɣili. A nya ma ŋuna, man yuli n-nyɛ o bia a nyɛ o bia. Domin ni deei liɣiri ŋɔ maa kani. N na ku tooi baŋ laɣ shɛli hal yɛtɔɣa kaman yɛli maa, Laɣiri ŋɔ ŋuna, n ni deei li kana ŋɔ maa, bushɛɣunim n-zaŋ li talim na ni n da fatilaza, ni n da sulfate, ka da bini ŋɔ. Sulfate di gba nyɛla fertilizer bali shɛli ka da di gamalin 20 di zaaha yɔɣirila puri ni di laɣifu m-bɔŋɔ maa laasabu ti tooi mali liɣiri ka mɔya. Kɔndɛm din liɣiri ka di puni. Ni kɔndɛm, kɔndɛm gba. To kɔndɛm liɣiri maa din ka ti yɛn mini bihi ŋɔ yɛn di ʒi ŋɔ dabisili. Yi di li bɛ niŋ ma duu. Bɛ niŋ ma duu. Bɛ bɔra bɛ zaa niŋ sambanni ka duu. Kɔndɛm liɣiri maa din ka ti yɛn di. Yi nyɛ liɣiri ŋɔ maa naanzu laɣ kuni ba di ku tooi di. Din di. Naanzu di bi dira. Din di. Laɣiri sura bi suri bi meri sura lana ni pɔmpili ŋɔ maa ka shɛli din bi diri ŋɔ maa yi zaŋ li niŋ yoma n bi mi din yɛn di ya suɣu di niŋdi ya n ku tooi mali liɣiri kam maa ya zuɣu n ku saɣi n mali liɣiri kam maa A yi nyɛ yi dan zuɣu naan tua tuhi shɛli ka a ti kpi amaa a nyɛ yi dan maa a yi nyɛ nɛma m baali bee la n chaŋ a jib gas ka a jib gas zani ma ya kɔndɛm liɣiri maa Din ka ti yɛn di yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni yuŋ ŋɔ. Ka daa ni zaŋ li su n-lana maa, yi yɛn Ai, di bi nya ti nima, di bi nya ti. Ai, di niŋdi la. Ai, di niŋdi ni Ai, di je lala. M baali bela n je diɛn shɛŋa Lansa di diɛmdi maa. niŋdi la. N je lala diɛma. Di niŋda, n je lala. Ai. Lansa di gabigi ya gbali ŋɔ. N je. Aha. Dama, ma liɣiri maa be baaji. Nyini a bi mali tɔchi laati maa naanyi. Chima ti mi kpa baaji maa mini tɔchi laati maa, liɣiri maa be di puuni. Chima cham ti kpi yoli. Ai dama yi bi zaŋ tɔchi laati ŋɔ mini baaji ŋɔ na, Ai nyini. zaŋ a yɛla cham ka ti ti polo ye, yaa cham ti kpi yoli. Chima, o ni mi ni nyaɣisiri shɛm, cham ti kpi yoli. Wai, lasa maa ni. Baaji maa m-bɔŋɔ ye, baaji maa m-bɔŋɔ ti faya. To zaŋ yɛli kpe nti chi ŋuri, a mi zaŋ laɣiri chaŋ ti di duli. Laɣikuni, laɣikuni, bota laɣikuni, laɣikuni, bota laɣikuni, laɣikuni, bota laɣikuni. M baali bela o laɣikuni ŋɔ, so bi diri li. O paɣa bi diri li, o bia bi diri li, daŋ bi diri li. M ba m-bela puhira jiŋli, di ŋɔ zuɣu n-chaŋ zi so sani ti ti labi ma. Hey! Kamina ka zalima, labimina n naam maa. Oi, paɣa dede. Oi, Mr. Alibella. Hey. Ma nyɛ yaa puhira jiŋli yɛn di kpe n-zi so sani kpe ka kana. Oi. Bee n gbaai kpe ka kana. Na ama n siɣisili maa. Lala. Oi, zuŋɔ ni ya ka a ti nya n suhu paligi. Aba. Oi. Aba. Na ʒini kpe ni na puhi jiŋli naa maa. Ai. N naan mali alwala. Ʒini ka Ka wa. wula ka? Ʒini ŋɔ. Wa. Abba. Ka daa yaa kana ka yɛli ma ni a labina din daa yuŋ ka n dɔni yuŋ kpe hali kurigu yini nti ŋme maya pumpɔŋɔ bihi ŋɔ bɛ naai. Ai di yɛrila la, di yɛrila la, a miya, a mi di ku pa nyini n ku tooi be Ŋɔ maa ka a ku yɛli ka ti Ai gbaai n ŋɔ jira maa o. ai kai man yɛla di yɛrila la, a mi lahabali palli ka yaa ʒini n ʒini n ʒina. Ti ma lahabali. Oi man yɛla maa yuŋ ŋɔ che ka n yɛn be ni ku yɛla maa. Fo maa duma Naawuni. Ai kai man Din ku che ka yɛla kpa n nyɛ zuɣu nyɛ ninkpara maa bee Man yɛla ye oi nyɛma a ni daa ku ti ba yaɣa shɛli maa di puuni ka n daa chaŋ ti pii din lala tikpara ŋɔ maa man yɛla n daa ku chaŋ ti dali 1 million tikpara ŋɔ yɛn ku zaŋ na ka a nya a nyɛli maa wula n nyɛli. M pɔna nyɛma ni nya maa n suhu ku ti ma mi ni n yim ka che n dubili ŋɔ maa taa. Lala. Naawuni zuɣu. Amaa ŋɔya. Ami. Ka yɛli maa bo ka a yaa bɔra. Amini. Amini. Yɛlimaŋli n daa yɛlila nachimbili so o ʒi moto mali ma na. Ka o zaŋ moto maa na ami ni daa ti ma lala Kpapala 10 bee million kpakura? maa. Oi kpapala wuliŋ. To hali di na bi tooi yooi gba bɛ zaŋ li mi niŋ alapile ni ʒi na. A tiri ma lahabali. Naawuni zuɣu. Man yɛla na Moto maa a di yuli? Oi, moto maa di yuli Alibela. Ai! Moto palli Alibela. Naawuni zuɣu di yuli Alibela. Oi, silimiinsi ŋɔ yɛn ku ti. Ai, man daa Inim ni ma puuka. Eh? Inim ni ba puuka. Ehe. Inim ni wanima. Kombiɛn nim zaaha. Kombiɛn. Ti yi lan yihi Alibela nti Alibela maa na kpɛla yɔ wani na nyɛli. Oi, di ŋɔ n yuli maa shiri chani Ai, ka man taa. yɛla maa, di zuɣu maa ni ka ti deei la ti zali kpe. Eh, di zuɣu a ni buɣisi shɛm ŋɔ maa. Zaɣ shɛli a ni yɛli maa dee kanna. Zaɣ shɛli a ni yɛli maa di paai la. Ami ka yaŋɔ nima bɛ bi nyari ka yɛra. Bɛ nyari ka yɛri niŋ Yaŋɔ nima bɛ munaafinchi yim. Oi, bali bela. Oi, man yɛla maa. Wai, tahu gafara na chɛliya. Lala. Naawuni ami din niŋ ka di yɔri yɔri na di bi yo maa. Ku zaŋ ŋɔ maa chaŋ ya di ŋɔ zaŋ ŋɔ maa chaŋ ku zaŋli na n bo binshɛɣu mahigiri a luŋa bɛ yi yo ti dali polo ka bɛ yɛn yo bɛ yi yo ti ka a labina ti Dali maa pun dali m-bala gba. Ai asibiri dali ka a lan bo ma zuŋɔ nyɛla di alaamisi Oh, ala din zuŋɔ ŋuna, asibiri. din ŋuna ka a lan bo. Fara mi tuhili. To n tuhi n tuhila ka yɛn niŋ. Ai Naawuni a deeli nyin paɣa Naawuni hal asiba ŋɔ. Dɔɣi darigila ti yiŋ bia. Naawuni zuɣu ka ti yiŋnim yina ti bɔri liɣiri ka m po ti ya maa bi nya ni yihili mi na dee m poli tanki puuni. Di zuɣu din kuli beni nyɛla to amaa a bi mali laɣiri ŋɔ yi yɛn diri ka. Ka chɛ ka n pihi bini ŋɔ labina ka n pihi pihi bini. To ŋunbɔŋɔ ŋun nyiri fɔɣu ŋɔ bɔrila dee kamani damba dali yuŋ yi bo damba na. Chaɣ m-bahi naa n naa fiila maa ka domin man yuli m-booni Dagu bɔbigu la n-ku je ti. Naanzuu yi bi da mana ni da, mana mi yi bi da kpaligu ni da. Bismillahirrahmanirrahim. Lakuni, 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 bota lakuni, lakuni, bota lakuni. Yes, sir. Lakuni, bota lakuni. Na zuɣu man lihila a soli lihi je di zuɣu loori ŋɔ maa n bi baŋ li oo loori maa saɣim madam. O yuli Mr. Otuya, o kuli yɔriba mi, o kuli yɔriba mi. Aba. Baali beela ni kuya, ni kuya, baali beela ni kuya, kai, ni kuya, baali beela ni Aba. kuya. Lakuni, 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 bota lakuni, lakuni, bota lakuni, lakuni, bota lakuni, mbali bela, o lakuni ŋɔ, so bi dirili, o paɣa bi dirili, o bia bi dirili, daŋ bi dirili. Shepa gɔra, shepa gɔra, shepa gɔra, a shepa gɔra, shepa gɔra, shepa gɔra. Bo ka watchman maa niŋ hali ka ti tiri o 200,000 zaŋ ni ŋun daɣi daɣi ʒe bo ka o ŋɔ o yɛn zaŋla laɣiri maa chaŋ ti nyu dam gba ka a tiri o 200,000. A yɛla nyaɣisi puuni. Tuma ni nim yaa booni ma ŋɔ biɛɣu ni asala yɛn yina ni kpuɣi maa loori maa n je lala a ku yɛn zaŋli mi tiba ka bi zaŋli chaŋ ti kpalim paɣaba ni ka n gba ti bɔri yomyom ka yɛn niŋ sheema. Amaa a na yɛri n waasima maa yɛltɔɣa a yɛ ti waasima maa ŋuna Naawuni zuɣu n yɛri waasima ni maa o kpee kam di mini o daɣaya zaa ŋɔ maa yoli yaa a mi ni bo laɣiri ŋɔ maa zaŋ ti o maa din chɛ ka o gba pili o maŋ malibu di kana ʒe ka di nyɛla o yɔrimi bi saɣiri o di zuɣu a ni mali biɛla ka ti o shɛli a ni nya ka o yɛrigi. A yɛri o mi domi a niriba ni kanna maa n niŋ ka so ti kana ti yuuni ma maa ka o mi nya o di yɛn ŋmanila a bi lo n nyam naɣ shɛŋa. Alibela di bi mahima di kanina kankana ŋɔ maa a bi yɛn ni paagila tuma shee n bɔhiya pam yiŋ yɛtɔɣa yiŋ doli ma di zuɣu n chaŋ gba yɛli yɛn kana ti dola zuŋɔ bɛ shɛli din neei ŋɔ maa a ma nima n bi mi ni yɛn gbaai gbaari shɛli. Ka dɔɣila tom darigi deei o a ma nuuni maa. Oi! Ŋuna yɛla paai ya. Dinzuɣu ka n yɛli ya n kana ti paag a dɔɣu maa din luya, to amaa sunsuuni dɔpuu ŋɔ maa din yɛn niŋ ka di deei di pali. Yuŋ ŋɔ m-bi mi. Oi! Naawuni zuɣu n-ŋahi ba. Biɛrim maa yaɣiya n-ŋahi ba. A ni shiri ku di wahala shɛli ti ma ŋɔ, ka ti kana ti bɔri liɣiri, ka m bi nya li ti a, ka vi m-bala. Alibela, Naawuni zuɣu man ni kana ka ni shɛm, hal di di ku niŋ gba ka nir n-kul baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-nya deei de de laɣ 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 de kɔnsi maa n-ti da gabi ka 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 bɛ garigi a li ti bihi maa. Din so o da. Eeh ban kuli bi lan baŋla ni yɛn n-gbaai yɛli ŋɔ To shɛm. pumpɔŋɔ mi, Naawuni zuɣu, n yi kpɛri ni so n-daa be bɔnzali, ka m min o nyaɣisi pam. Di yi di nyɛla saha shɛli Naawuni zuɣu naan zaŋ a ka ti chaŋ ni ka bɛ ti lihi nya n-nya bɛ yi ni nya liɣiri ti a. Oi! Oi! Di ni ku yɛn niŋ ka zuŋɔ dini maa gari kaman di bɔri. Binshɛɣu shɛɣu lee kuli kani n gbuni ŋɔ ni n tɛha n nyari binli ko n kpalim. A mi ka bɛ na bi yo. Bɛ ni bi yo ŋɔ maa mi, goli yɔri mi yi bi paai, yaɣa n-yɛn yɛli. To, Naawuni yɛtɔɣa m-bala. Ni di. Naawuni zuɣu di niŋ ma mi ni n yaai ma noli kuli. Ti kuli, ni kuli. Chɛra ŋahiba. Alibela, Ka daa di shiri kuli kari biɛla biɛla gba di pali. M po sagbana pɔi ti ni lihiri sagban shɛŋa ŋɔ, man kala chiiri jɛnjɛli yi di mali li ŋahiba n-naan ku taai. Eh, yi zuɣu ka ti bɔri liɣiri maa. To, eh, ni di ni chaŋ, yi kuli, yi kuli maa, bɛ lihiri ma, di zuɣu n kuli yɛn zaŋ a n zuɣu ʒi Naawuni ni ni zaŋ a zuɣu ʒi a bi mi a ni chɛ shɛli polo. Ŋahiba, ŋahiba Naawuni ni kundi. To amaa yi gbaai liɣiri, hal a ni ku chaŋ o ka yi gbaai liɣiri ni biɛhi a naba. Ɛɛn, Naawuni zuɣu yi gbaai liɣiri ni biɛhi a naba. N Duuma Naawuni, eh, ka daa binshiri ku yɛli n zom o yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, o bɛ ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ʒiri lee bala bee yɛlimaŋli? N yɛlimi ya ʒiri, zuɣu ni doli bidibigi ŋɔ nti paai paari shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu o ku niŋ a bariga, Naawuni zuɣu o ku niŋ a bariga. A nyo o deei a a ni bela n ʒiri kuziya lihira n nini ŋɔ ni, ka a kpɛm zaŋ liɣiri ti a, ka a ti kana ti bɔri liɣiri ŋɔ, ka a yɛli ma ni liɣiri ŋɔ kani. Pa Teresa ka a zaŋ li da bia simiti? Ihi, to Naawuni ni baŋ o yɛn niŋ a shɛm, ka naɣila di di naɣila di daa bi deei a a di daa bi dali a puli n-dɔɣi a. Ihi, Naawuni ni baŋ o yɛn niŋ a shɛm. Koi Naawuni. N zo salaamu alaikum. N yi kuli bi nya nira, nyɛ ku bɔhi o yɛla. N zo n daba maa, Ai kai, Amarada. n goy ya. N daba maa n chɔɣim ma ʒili shɛm. Haba, wula ka a be bua biɛhigu shɛm? A chaɣ n deegi a zo. Yi ni be baa biɛhigu gba ni so ni bia biɛhigu. Musim maa yaɣiya n zo. N tɛhimi hal jiŋli ka bɛ puhi ma. Naawuni zuɣu ka saɣisi ma kuɣu maa ka n ʒiya. N yɛla maa bi yaɣi. A mi ni zuŋɔ jiŋli ŋɔ di yaɣila n zuɣu. Naawuni n zo di yɛrila. Ai! Ti paai bi puhimi na ka n gba naan yiɣisi puhi. N tɛha la bi yaɣi. Bɔɣu doo maa lee ku biɛha ka a ku malila tɛha tɛha ka yɛri li yɛtɔɣa muni. O zo. O ka ka n kul o, o ka. N mi lala. To, ka ti kuli be yili ŋɔ n-nyihiri n-dira ka tuma ti lu, waasima tuma ti lu. Mani zaŋ napɔŋ ŋɔ sa n-gili bo waasima tuma ŋɔ na. Ka doo ŋɔ yi kpalim chani waasima tuma ŋɔ puuni o yi deei yɔri, man yɛn wummi ni o deei yɔri. Man bee m mi liɣiri maa din yɛn kpalim shɛli, doo ŋɔ yi kuna ka n bo ni ŋun dila sama kaafin ka o ti yɛn deei yɔri maa, ŋun pun mali sama maa zaa laasabu ka di kpalim. Hali bihi ŋɔ ni kpaŋdi maŋ zuɣu bɛ di bi yɛn chaŋ shikuru. Ko n zo a ni di tali. A bi yɛn yɛli ka n ku fo n noli lihi ma. Ka nyini yɛn duɣiri li dihiri o bee din saŋ ka a niŋda? Takahi dirili n-nyɛ a. Nyama, zuŋɔ dooyili, di je balima, di bɔrila kirikiri. Man tuun tumsa zuɣu ka booni ma maa ni maa gari ma. A ni deei binshɛɣu ŋɔ maa, m poli Naawuni, man ku deei li minti chɛɣu. Ni wahi ka a baŋ ni doo n-nyɛ a paɣa n-nyɛ ma. Kahim o ka o yi, ka firi o ka a ka a duri nɛma. Naawuni zuɣu ka n yɛl a maa, man ni yɛl a ŋɔ maa ka yili ŋɔ, a yɛla nyɛla a yɛla. Ka din ka n kana puhi a ŋɔ, kana ti puhi ŋuna ni kana ti puhi a, amaa a yɛla nyɛla a yɛla ka a gbibi a bini. Zuŋɔ pagɔra ŋɔ, a yi bi kpaŋ a maŋa n-gbaagi a yidana. Naawuni zo bɛ yɛn dimi chaɣisi o zaa ka zaŋ o sɔŋ a na zaɣ kuŋ ka a gbibi wolisira bihi mi beni. N zo ba bɛ di ku diri gba ka o di mi bihi ŋɔ shikuru fees ŋɔ di di bi muɣisiri ma ni o bia maa paɣasari maa o ŋahi bi na deegi o yuri o shikuru fees. N zo a ŋubi zunzuya ni bɛ di kuli diri o ka o wali liri bihi ŋɔ shikuru fees. N di di taba taali. Amaa doro la ŋuna di bi tɛhira man ni chaŋ doro la din bi tɛhira bɛ di ku diri o m-mala. A shepa gɔra, shepa gɔra, shepa gɔra. O yuli Mister Otuya, o kuli yɔri ba mi, o kuli yɔri ba mi. Shepa gɔra, shepa gɔra, shepa gɔra. Oh! A shepa gɔra, shepa gɔra, shepa gɔra. O yuli Mister Otuya, o kuli yɔri ba mi, o kuli yɔri ba mi. M baali bee la ninkuuya, hey! A ninkuuya m baali bee. Man ni nya maa yaa, yaa niŋ ma mali tom ŋɔ. Amaa ka niŋmi ka ba n kpɛm o yoli ku kpɛm o loori zaya maa Wa paɣa didi. Ni daa deei laɣiri maa, ma din ka daa zaŋ chaŋ ti da. Oi, munafiki nim maa yaa ku baɣa si ʒini. Ka chɛ ya ŋɔ nim ya. Oi, ma yaɣaya. N kanna kpɛ maa ma bi di nyɛ ya biri bi zaɣisi di zuɣu n kanna n sani maa di biɛri ba pam hali ti kpɛm maa maŋ maŋa jɛlɔbs o ku jɛlɔbs ma mala Ni kana ŋɔ maa yaa alaafee kandina ka n kana maa ma ŋun kɔhiri nɛma maa tiriti ma Aba. O yaa ʒi nɛma na o mi ʒila jinjam shɛŋa na yaa shia n-nyɛ lala jinjam maa one in town di ko n-na beni o yɛma n yɛra a mi n di bɔrila laɣiri ni n chaŋ ti o jinjam maa mi viɛli pam shia n-yaa soli mi ka a nya maa bi nya ni so ŋɔ maa ka di veeni maa shɛm. Nabi yɛma ŋun ŋuna wa wa laabata nɛma nɛma din beni ŋɔ ŋɔ ŋun gba niri tin daa suŋ ni yaai a ni ku ŋmaligili kpa ma maa. To laa ka din bala maa gba zaa ka n kuli ka yi su. Amaa ka dee ka binshɛɣu ka a zaŋ a zaŋ kpi maa. Ai ai paɣa yɛn kpi. Ka daa ni ti shihi nya. A tooi shihi ai a ka problem. Wa wa wa. A mi ti mini a tum. Nabdi maa ku kooi paami. La. Di ku bali nɔɣa. Jinjam maa yaa a lan lee nyɛla? Jinjam maa di nyɛla 2.5. Ala. 2.5 ma mi bɔri ni n dali. Eh, ti ku chɛliya munaafikinim ŋɔ. Naawuni zali naa ni chɛ ka doo ŋɔ nyɛ li. N waachi ma niŋ o. Maa naa nini o tani niŋ gara. Yimina ti naai man kaman chaŋ nyin bi mi ni ti ni deeri a mi. Din ku beni yaa m bi tooi nya bee a ni yɛri shɛm maa m bi tooi nya li amaa zaŋ ŋɔ yaa zaŋ ŋɔ maa chaŋ nti domi liɣiri maa lan kani. Di zaa ka n ku yɛli maa hali din yɛn nyu kom gba lahi kani. Din ŋɔ a naan zaŋ ŋɔ maa chaŋ ti na voog o yaa ka deei jinjɛŋ ni soli kana ka a nya maa maa a yaa deei yɔri a ni balansi. Wai ni ku ni yɛn labisili mi ta n ku deei yɔri dahin shɛli ni deei maa din dali ka n yɛn naaga. To a ka puhi. To a maa labira ta man ni bɔra ŋɔ maa ka shɛli a nyaaŋa ŋɔ maa yɛla be di ni. Di zuɣu n bi bɔri ni a ti niŋ li ti so yaa. Naawuni zuɣu a ni kanna ka n nya a naba polo man mini la a kpaaku ka a du maa. Ee ka di labina labina ka n di n yɛli yaa ye a di lan pirigi zaŋ na n yɛli ya dee ma a kana maa a pirigi di a ni yɛn niŋdi ma shɛm maa a bi Gbuna ŋɔ a lihili gba ka malaria lan gbaagi a naawuni di ku gbaagi a n ko Naawuni ka. Ka n chaŋ ti nyu kom yaa. N di pun yɛ dee liɣiri ŋɔ dee ashee manim bi kalli viɛnyɛla a di viɛla a niriba daa yɛli ni n ku lahi nya tuma n ku lahi nya tuma ashee man na yɛn dila tuma n nya Di su di su di su di su oi aba di su yihimi n ti zo paɣa dinna ka naan zaŋ su n po n ba man mi laa yɛn yɛlimi ni yihi a dinna Ee n bi kaman dini maa ka man ka bi yo nyɛ ka bi yo zaŋ zo paɣa din to ka zaŋ di niŋdila di tahirila a tahirila di niŋdila a ni niŋdi girigiri shɛm maa a ŋmanila gbala ni waachi maa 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 maŋa zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka naawuni yi bi deei n tuma ka n tum ka bi yoma li ka n zaŋla n ti kaani ŋɔ maa ka di nyɛma ya n pahila gba n pahi gba di dimi bɛ man nuu ni ŋɔ maa naawuni gbaaga ti ma maa yoma n tuzo paɣa n ŋariti o ŋariti shɛli la ka ti yanim bi saɣi Ti yaannim mi ni bi saɣim maa, yihimi ti zo paai liɣiri ka m boli na ti zaŋ ti o. Ka a yaannim maa ni bi saɣim maa, bɛ bi neeri na ti bɔri liɣiri tiri ka o zuɣu la. To Naawuni zuɣu liɣiri maa shee n-deeri ti ni ti zo paai, m pɔri Naawuni, yihimi liɣiri maa puuni. Din ŋɔ cham ti bo niriba ata pahi a maŋ zuɣu na ka yi ti deei. Man ko Naawuni, man ko ko, man ko ko yaa ti ma yɛn zaŋ deei liɣiri maa. M pɔri Naawuni, a ti nima gbaŋkuɣa ni gbaag a. To m mi gba pɔri Naawuni, binshɛɣu din tooi niŋ ma shee yɛn nyɛ m ba kari bihi ni. Abukari, Abukari ŋɔ sani. Man m ba, man ba dɔɣiro. Ai, Abukari teela. Ma bo maa bi kariti. Ka ŋun daa zu tana la dee tana daan la. A bi maani. Ka ŋa bi yaa nyɛ na yi kurili ka a yɛri yɛtɔɣa ka teeri o ya nyama a nyama di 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 kana na ti boma. Di yɛli ti daŋ ti daŋ puuni bia ka a gbubi maa o di jɛri dabili ni daŋ ti diɛm bi nya. Man ni yɛra. Naawuni zuɣu lɔri ŋɔ maa ku chɛ ka a ti a zaŋ kpɛm. Ʒiya yaa. Naawuni zuɣu yi bi deei lɔri maa kpiimba ba bɔhim ma. Wai a ku tooi deei ka. Naawuni zuɣu man yi bi deei lɔri maa kpiimba ba bɔhim ma. N booni Naawuni yuli la ka a nyɛri o maa. Naawuni be katiŋ pam, di booni o yuli pam. N ʒimi n ku tuhila banki so ka o yihi luɣ o kuna, o ku kalli ma hali kpe loori ka n ku dol o, m mi gba mali o tam hali ka o ti kpɛla kpe. Ŋun liɣiri, n liɣiri bee a liɣiri? A dini o yihi luɣ o ka ka m mi n ku ka ka o kali kali ka zaŋ su. O ti yɛn su maya kai m baŋ gbaaya di zaŋ su yihi liɣiri maa ka zaŋ. N zaŋ su ya, yaɣa zaŋ su. Kama mi diri su a kpema. Ya. A shihi nyɔɣu ni ni taha lu. Wa ba Naawuni. Naawuni to shihi mi nyɔɣu ni taha latiri ni kika. Hali bela ani latiri kika. Baali bela. N goya pam. A bɔhi ma ni. Ka ʒiya maa. Man da kpɛm la ninkura. Naawuni o mi yihira ti yɛn buo. Ya yɛmaŋli ka m biɛli yɛli maa bee? A biɛli. O ni yɛli lari maa, ya yɛmaŋli ka o yɛli maa. Bɔhi maa biɛli, di yɛmaŋli ka o yɛli, ʒiri ka o ŋmaa, o ni baŋ. A bi sɔŋ a bɔɣu ŋɔ tiŋa, n naan baŋ ni ʒiri ka m biɛli ŋmaa, amaa bɔɣu maa ni kpabi ʒe shɛm maa. Dina, Yɛmaŋli ka m biɛli yɛli. Kpaɣa n dɔni ni. Naawuni zuɣu yi bi deei liɣiri maa, baa daa duuma ka o dɔɣi ma. Ayi, di ŋmana maa shɛli. Naawuni ka yɛra. N yuuya ya ŋɔ pam. Kam jɛntinim buni yi dani ŋɔ yɔɣu man yɛli ya kana ti deei liɣiri man bee na kana ti pahi yi dani a ni ti kana ti buri o ya niŋ kuli n-naai ayi o ti yaha duu lan benimi ka a yɛn kpi man ku jɛni n kana yi ku kana a paɣaba yɛn ʒɛmi ni ka n kɔŋ yi dani yi ʒini ka ka a ni ti muɣisi a paɣaba ayi o n ni kpe duu oi wumma bɛ ni niŋ gbirigbiri maa liɣiri maa lu maa Naawuni ni ku yɛn niŋ dim ma biɛri puuni maa m baali bela a ku tooi mɔŋ ma liɣiri maa Naawuni ŋuna ŋuni n-lihiri ninsala ninsal ku tooi lihi o ninsal kpee Naawuni ku yɛn Man kuli bela dunia n ku niŋdi girigirigiri maa ka n ku fɔhi yɛla. Tɔa m bi yi maa ni tɔa bi nya binshɛɣu. N je ni n yina ka m baaba yaa suŋ o yɛla tabi ma, ma binshɛɣu n ku fɔhi bɛ. Ka daa bi nya shɛli. Ŋahi bi deei shɛli ka. A ŋahi bi yɛn deela shɛli ti ma. Mɔɣu yaa nya a ŋahi bia. Amaa Naawuni ni ku bahi ya ni ti di ma nyɛli maa. Domin n di wahala pam dundɔŋ ŋɔ ni. N ka m baali bela ti yɛn zaŋ liɣiri maa yili ka a ti niŋ yili yili sani maa. Dibayi din piibu. Ya ŋɔ yaa, ya zuŋɔ. Nya n chami ka a chaŋ ti da milichi. Lala. N da gala niŋ di puni. Aba. Nyama. Ka ti ku wara ka ku wura. Ka ti ku wara ka ku wura. Ka ti ku wara. Ni ʒi waa zuɣu n daa ku wari so maa. Ti ku wama. Zuŋɔ ŋuna jinjam. Amaa a ni tum gala dibaanahi tima kana. Ma ni yɛn chaŋ ti dala. Laabu. Ni yɛn chaŋ ti dala. Ti gbaangu bɔ ti daa gbaangu bɔ. A ku tooi zaŋ ma a ku tooi zaŋ bee man ti so paɣa chaŋ ti niŋ da ka bɛ ʒina ka jɛrili m-bala ni wula paɣa mi yi wula ka a ku di doo yi wula ku paɣa kuli ka ku tooi bahiri o mɔri ka o diri tiŋa ka che o la ka o gbɛri kum chiama dali ka a naan ti bɔhi ka a ye wula. Woi, ka bɛ kum ka bɛ kum ba yaɣila ti yɔri vurila. Ni kuri ŋɔ ʒe kuyi zamani. Ni wula ka yɔri vuri ŋɔ. Man ku deei yɛtɔɣ doli ka yiri m-bala. Ka mbusim pam bela ka nyini ŋun Chara. sambani darila yɔri La ilaha illallah. Ai, o ka yɔri vuri, a yaɣa niŋdi bi daɣimi. N ku yɔri vuri, a mi ŋun bala ka a yɔri. Ʒiimla kamina ti ku yɛtɔɣ shɛli din beni. Bumbo, bumbo. M ba alibela. M bi zaŋ ti zo paɣa ti bi zaŋ ti zo paɣa ti alibela. Ka n kpe yili ŋɔ ka n ti zo paɣa maa alibela ti zabira liɣiri zuɣu. O bi bahi mɔri ka yira ka alibela yira. Hee chɛra. A mi binshɛɣu din kuma lari maa ka a yɛtɔɣa maa dii kuma lari a ni chaŋ ti baŋ ni alibela bi bahi mɔri ka yiɣisi yiri maa ka di ama dii nyɛ lala ŋɔ a mini o zaa la buyi n-gbali ka a ti zabiri li. Ka a chaŋ ka o ti bi bahi o paɣa mɔri ka a ku zaŋ shiri ka di lari a tili ka ʒe nimaani n-tahira ni niriba nya ka baŋdi Ka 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 dirili nyɛ ma ka n ku tooi tahi niriba bahiri mɔri dabili bala. Pahi n suhili o, a kum gbaai yaɣa ŋɔ maa ya ka di Hai! na. Maa ku Cha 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 bahi maa ti su kum gbaai yaɣa N be yaa lan boli yuli maa. Ai, di pahi ma m-bɔri a yi so ŋɔ nim zaa sɔɣiri ŋɔ booni li. Domi nyi yi ku yi ti kana bɛ mi di kum yaa mali a ka a kani ŋɔ maa. To ni che ni che ka bɛ niŋ a keesu yuli ŋɔ maa zuɣu. N yi bi bɔya, yi bi che ka bɛ bɔya dakpina shee je nyɛ ma. Di zuɣu n niŋ ma a ka fa o. N be kum gba yaa naa n deei soogi a zipiligu ŋɔ maa gba n daa pili ya shim mali la maa bɛ zipiligu ka a kpuɣi zaŋ pili yi a ŋɔ zom la a dihiri a maa. A noli laari ka ku ŋmani a ni booni ma n be kum gba yaɣa ni tahi daŋ fa o. Ai to n nyɛ ma N je ma. kum gba yaɣa ŋɔ maa ka man booni ma. Nyini. Ai. Na n bi ya n bi an bi ya lan booni kum gba yaɣa maa. Gba yaɣa maa ka. Yi n bi ya na lan booni. Ka wula ka a bɔri ni n boya. To a ni boli ma ni bi taai daŋa baa n-daa duuma ka o dɔɣi ma. Naɣizu di chɛ ka bɛ nya m mini a o. Bɛ nya ti, bɛ nya ti. A ni duɣiri jɛri ka, a ni duɣiri jɛri ka di bi nyaɣi la, nyin bi baŋ li. A ni duɣiri jɛri ka di bi bali la, nyin bi baŋ. Naɣizu ka maa laba takahi laba ni ŋmɛri ta paɣa di maa la, fo maa noli. Yaa fo ma di maa la. M be kungbaai yaa, m be kungbaai yaa, pa solo. M ba Waachima ni kana maa yaa, yi kpɛrila n suhu ka bɛ yɛn niŋ amiliya. Tɔ! So chinchini maa mi di ku zami ni n dala ka chɛ ma ni nyɛ a vuya amiliya n ku tooi bi da yaai ma. Ka n yi chɛ ka n kana ti yɛl a ka chɛ nyin ŋuna n niri n-ku nya a. Haba. N yaa kana, a ku ti ma ka n chaŋ ti daa. To amaa pumpɔŋɔ man gba zaa ni dee n gba biɛhigu ni pa chani shɛm maa m biɛhigu pa dee di pa taɣiya pam. Zuŋɔ ni kana gba ni daa nini polo m bi fiili wula so a mini so n-zabiri. Lala ka n a daa yɔhim ma dini maa, ka laɣ kara zaɣ bihi ka n daa zaŋ ti a. Ka a kul ko niŋniŋ ma ŋ-ŋɔ, a mi a nuu ka a daa zaŋ tim n tiba ni maa, a pɔbisila n nyee ni Naawuni zuɣu ka n ʒe gom. Ka a ti kuli mi ti yɛrila a wula, yi pumpɔŋɔ bihi m-bi mi ya. Ka a pɔbisi pɔbisi lala maa ka di niŋ ma gom ka n gbihi. Naawuni zuɣu n ti neela biɛɣu n-nyɛ ka Man daa neegi a mi. N lala niŋbu maa ŋuna n-ye. Man ku bɔrimi ka n siɣi lala laa ŋɔ ni. To amaa a di yɛn zami ni a kana ka a wabisi wabisi m pɔbisi pɔbisi maa, bɔ a pɔbisi ŋɔ yɛn niŋ. Laa maa ni ŋuna a siɣiya, amaa na chɛ ka n chaŋ a mi wuntaŋ ni hali maa ti kpe niriba yɛn yuui di mi bi tu ni ti kpe ka niriba yuui ti so a tiri ma mi ka n chaŋ ti ŋmaai yaayi maa yuŋ ŋɔ ni kana ka ti yɛn. Ɛɛ n ŋɔya ka taali nyɛla Naawuni zuɣu liɣiri ŋuna m bi kɔŋ liɣiri. To amaa din beni nyɛla Naawuni zuɣu n nini pa kuuya pam. Di pani, di pani n ku zaŋla, n ku siɣila laa ŋɔ ni Naawuni zuɣu m bi tɛhi ni n ni tooi taali. N no ni laɣ shɛli ni deeri ŋɔ maa mini laɣ kara m-bala. A ni ʒiya ŋɔ a dima liɣiri gari miliɔn dibanu. Ka miliɔn dibanu ŋɔ di ku tooi me duri ata. Ihi! Duri ata bala. Di zuɣu din beni nyɛla n lahi lahi daa ti tari ma. N nyɛ a banchi duya ka a deegi a liɣiri. A mi je banchi duya ŋuna, di ŋuna nyin kuli ma pata. Zuŋɔ di ŋmanila a suhu zima wula a mini so n-za bee bi garigi a la polo ka chɛ ni kana ka a ti tiri ma fiila shɛli maa, a na ʒini ti ma lala fiila. To To n ŋɔya, a yɛn baŋ ni n suhuri yiɣisi shee a chɛmi ka n siɣi ŋmana ni. A ni nya ka n ninni zaa labina ti kahigi ka n kul kaai gaaba shɛli. Naa zuɣu liɣiri m-bɔŋɔ, liɣiri ŋuna n-kul su li bɛ ʒiya. To amaa n kpa niŋla yɛm bia lan kana ni o ti yɔhim ma m-po Naawuni bee saɣim. Yi ku pani gba yihila n gba nyɔɣu jiligu n-zaŋ varisa n suhu bɛ. N saɣi ti a ni yɛli shɛm. Ka a saɣiya ka ʒiya? Man dubili maa m-bɔŋɔ maa, a din ka yɛtɔɣ shɛli. Amaa di pa n siɣila ŋmana maa ni n ku zaŋ liɣiri ŋɔ ti a, shee n naami pɔi ka ti a. A saɣi ni n naami ka ti a ŋuna, di ŋɔ di ka yɛtɔɣ shɛli. A zaŋdimi ti ma ka ti kpe ka. N zaŋ ti a mi dini maa laa ka a daa pun niŋ li n-deei li. Nyini m mi a ni niŋ ma shɛm. A mi gula ka a niŋ ma ka n ʒe gom. A lahi deei li ka ti niŋ. Ok, ti kpɛmi, ti kpɛmi. Naawuni zuɣu a ni yɔhi nima maa ti chɛ ka m bi siɣi laa ŋɔ ni m-puhi jiŋli ni bi ŋma laa ŋɔ shee je n-nya. Chɛ ka m bi siɣi laa maa ni ŋma laa maa m-puhi binshɛɣu kam. A ni taari shɛm maa, bɛ wum ti damli wula ka a. Nɔhi niŋ ma mi ka n ni mi. Yi niŋ ma mi ka n ni mi. Ka ka ti lan gɔn sɔhiri ka warim gbaagi a. To niŋ ma di nyɛ di di nyɛ shɛli kam. Biɛɣuni bo. Shashi saha kam yi kana yin dima liɣiri hali a nyɛ ŋan deegi a daa yɛli kpɛri ŋɔ n mini a bee so shashi. N daa ku yiɣimi ha chaŋ n gbaai zaŋ n di n dundoli maa saafɛ laɣim ka ʒiya maa mini gana bia maa so so kali bɛ sayiya ka n na ku kpalim ʒi kpɛŋŋo maa n ŋmɛri pɔhim alaafee alaafee ka ti kamaana a mini ti shiri a paɣa na n baali bela M ba bela o pa saɣimya pam ka lala ka o daa be. M ba bela yi daa yɛn be o ni be be shɛli ŋɔ maa ka daa nya ma yɛli ni o bɔri ma, ŋa ba n daa naan ku saɣi ti o. Ŋa ba yi ninni o ni daa nya ma bɔri ma, yi zaɣ yino kam daa yɛli ni m pala paɣ so ŋun yɛn ʒini duu ŋɔ. To, ka Naawuni ti bi dihi ma vi ka chɛ ka ti dɔɣi bihi alizanda. M ba bela o ku lan deei yɔri. Ti ni yɛn wummi ni o deei yɔri liɣiri maa bee n-kuna yiŋa. Di pala bɛ bihi, to daa shɛba gba n-daa ti chaŋ o tuma maa ni n-zaŋ bindirigu ti a tuma maa ni. N-daa ti nya bi so n-daa bi mi alizini n-daa bala, pukparigi n-daa bala, shee m-baali bela mi Naawuni. Ka o kaanila liɣiri ni o ti bia ŋɔ, Naawuni ni kuli yɛli ni dindali maa nyɛla n dimma maa ni kuli paai, o kuli teela o nuu ni o zaŋ ti bia maa ka n taŋ liɣiri maa niŋ o nuu ni. Liɣiri maa ni zaŋ li kuna, m ba bee daa yihili ma la o yiŋa liɣiri maa zuɣu. O ni kuli zaŋ li ti lala alizin bila maa. Di zuɣu ka yɛn kana ti yɛla, di pala yi bi zaɣim zuɣu. N ti chanimi yaa ka yi bi mi binshɛɣu din chaɣ n-chaŋ ka yi ni paɣi yoli n-nyɛ ma, ka di nyɛla m bahi bela kɔbili ni ka di zaɣa yi. Zaŋmi suɣuro. A baŋ lala bee o? Zaŋmi suɣuro. Ninsal na ʒini niŋ suɣuro ka ti bi diri di daanfaani. A baŋ lala bee o? Dinzuɣu ni be ŋɔ be yiŋ ŋɔ ni kana ti nya o. Ku zaŋmi suɣuro. Zaɣ dira gba ni o ku tima. To ka ŋɔya ka ku zaŋli n bela sambani maa. Paɣaba paɣaba Ka daa wa dari ka wara ŋuna bɛ o. Ai. M bihi ayi daa alibarika ni mani m mi ni niŋdi shɛm ka m mini bihi maa ni ŋuni m-baali bee la ka ti dira. To kulimiya n san kana biɛɣu. N san kana biɛɣu. Oi. Ami ami ami. Oi yi ko yi buya man ni mi ni paɣa ka a kuli siri na. Paɣa maa shikuru maa ni na moog o nini shɛm maa a mi o na n-kuli do pumpɔŋɔ. To di zaa ni nyɛ dooshee Naawuni beni ni kana biɛɣuni. To ka hali bela yɛlli ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ ti bala. N zo maa tiliga yi kpee yin yɛli o bee o ti ŋubila so muni. To o kɔŋko n-ni baŋ li. Ɛɛn ŋun kuli ni baŋ li. Albela! Albela ka yo! Alaafee. N ku daŋla yi paɣa m-be shiitanima. Ka lan sa ʒiya ka a paɣiri a kuutunima. To ka ni o ku lan paɣi n nɛma yaa. A to ka ni o ku lan paɣi n nɛma. Alibela a yɛtɔɣa ŋɔ maa pa yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ maa. A baŋla a bɛ o. Ka m mi bɔri m baɣa waɣibu ŋa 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 oi. Siya kɔɣa ŋa. Oi. Ah. Na ŋa. Na. Koi tuma bɛ wɛ. Koi ŋa n daŋ yi pam. Mana pam ka chaŋ. Kol zaa ka n paɣiri koi bɛ shɛti nim maa. Lala. Oi. Oi. Koi na tuma bɛ wɛ. Yiŋɔ bɛ wɛ. Na bɛ bɛ wɛ. Na. Alaafee. To. Oi ŋa. Na zo zo da ba yɛla kuli la so na ya. Di bi lu. Bɛ daa yɛla ni n bɔɣi deei daŋ bee bɛ daa bi yɛla? Zabrata bɛ daa yɛli. Ka daa bɛ yɛli ka a bi kana ni a ti nya ka a suhu ti lu n ni, ka n ti kana ka yɛn lan tom bi wuhi ma ni a zuɣu daba ayi a suhu ku lula n ni. Ka bɛ daa yɛla ni n nyɛ daŋ bɛbo. Ŋa bɛ chandi maa, chandi maa n-to pam. Bɛ chandi maa n-to. Ni kana kandi shɛli ŋɔ maa yaa, n kam na ni n ti yɛla yɛtɔɣa. A yi wum ka di gbibi ti, ti ni yi ti ŋmaligi ka di gbibi a mini a bihi. A nya yili ŋɔ, a yili bala? Aba. Bee ka lala? Oi, yili ŋɔ maa so n-ku tooi. Eh, a tumdi tuma bee a bi tumda? Oi, aba nir ti tumdi gomnanti maŋmaŋ tuma ni ka lahi yɛli li dee. To nir ti tumdi gomnanti maŋmaŋ tuma ni ka a niriba be ŋ-ŋɔ, ka a niriba ka di be ŋ-ŋɔ. Lihimi lansa, lihimi lansa. A ni deeri yɔri maa laɣ kara maa, bɔ ka a mali li niŋda? Bɔ a mali niŋda? Ni so bi su a bibu. Eh? Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛla ka a baŋ. Naa ku be n ku nyɛ gahimam gahimam ka ba zuŋ maa maa bɛ suami. A baŋ lala? Bɛ suami. Di zuɣu biɛri shɛli a ni be maa bɛ yɛn ni yi ŋɔ bibihi to bihi maa ni bari ka a zaŋ liɣiri maa dola. Bana ka a zaŋ liɣiri maa dola. To a nyɛ ni yɛri maa. Ni hali lasa ŋun yi ti yɛn nyɛ kubo sampua n-di. Naawuni zuɣu ni naɣ di pala teebuli zuɣu ka o paai li. A mi ni boli o la ti vihi nya ŋun paai li. Lasa. O maana m-maa, o bi kɔhira mi. O maana m-maa. Ŋaba biɛɣu ayi neei ka ti yɛn nyu ti ka a kana ti nya ti ŋɔ. Naawuni zuɣu nandahima ni gbaag a. Ti maa kuli nyɛla gbihiri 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 gbihiri. Bɔta bɔta dee paanu ŋɔ m bi lan yɛri. Maa n-tooi nyu gbirigbiri ka yiɣisi chaŋ a nyiri nɛm. A bi baŋ ni wuhi shɛm maa? A ni tooi nyu ka yiɣisi yaa, o ni tooi nyu ka yiɣisi ka bi su nyɛ chinchin so. Ti na malila yɛtɔɣa cham ha cham. Chɔli ka o dabiya, dabiya. A nya kuri nyɛ zaŋ na ti ʒiri. Ŋa bi ʒiri ka o ŋmaa. Ŋa bi bɔhimi ni ŋ-ŋɔ ka n daa be ka o zaŋ o nyɛma yɛli ni o bɔrimi. Wula, a nyaaŋa pa labila a tooni ka a tooni labi a nyaaŋa. Nyama, foma ka o tɔɣisi ba yɛtɔɣa ka n yaɣi kuli. Di yi ti niŋ ka a paai ma yiŋ na, a zaŋ o paai ma yiŋ na. Nyin yɛl a so yubu yɛtɔɣa. A baŋ lala bee o? A baŋ lala? Jɛlima lasa. Shɛba na nyɛ gbuna ka ʒi kahimbu. Bɛ mi bi lee yɛn mirisi, bɛ bi lee yɛn mirisi. N ŋa bi o yɔɣu mɔri tiri ti biɛla biɛla gba ka ti dira, ma naan ku kana ti yɛla gba. M ba Alibela ni ʒe ŋɔ ku dihi yɔri, a ni wum ni o dihi yɔri. A bi lee nya din kpalim luɣ shɛli polo bee maa, mani n-ku mi ni niŋdi shɛm. Ka daa hal kpalim pihinu gba n-na ʒini ti a. Foma ka o tɔhi. Mani yɛn nya o liɣiri di. M biɛli n-daa ti kul yi yiŋa n-kana chirigu ka o kaani liɣiri. O ni nya m biɛli ka o va gbirigbiri ka o mini m biɛli niŋ girigiri ka liɣiri maa pii lu tiŋa. Bɛ ni gari tab yaha kaman yina n-nya liɣiri maa. M bia. N kpuɣi. Albina, ka a daa chɛ ka a tɔri bia naɣibil lihi ka a dari wumsira. Bibihi ka o laara. Nyini. Ka he nyini. Ka he nyini wumma. Gbubi a noli o. Gbubi a noli. Naawuni zuŋ man ka a yi ti O gbubi o noli doli kpe alijanda. O gbubi o noli ka bi nɔrila sɔŋ tiŋa. N ŋahi ŋuni yɛli ma o ti yɛli ti bela o biɛhigu ka ti be ti biɛhigu. Gara n daa yɛn kpuɣi o niriba o ba ni daa yɛlimi ni a kana nyin ni ŋun niŋdi shɛm a niŋ. N ŋahi o ni yɛli ma nyin ni daa na mi m-bari ti kɔɣisi ŋɔ maa a ni ku mi maa a mi nya ka m bari. Ka daa man pirin di zuɣu zaɣisi jiŋa puhibu. A ka o pirin di zuɣu zaɣisi A daa jiŋa barimi ti puhibu. kɔɣisi ka di muɣisa maa, a mi nya ka n ŋmɛli. A maa bi gbubi ma la viɛnyɛla ka m bari ti kɔɣisi ma. Ya ka mani, a mi nya ka n ŋmɛli. Nyin biɛhigu m-pun A maa nama m-bala, o mi gba nama m-bala, di zuɣu di bi tu ni o ti fiɛ, o yi bi fiɛ n-yaa tilim ka bɛ yɛn je ti chɔɣisi. Ka wula ka zaɣ lan lihiri o paɣa ŋɔ? A bi baŋ ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa? Ŋaba, a ni yɛli shɛm maa, Naawuni zuɣu n wum li, n wumya, di zuɣu din kul To ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, m bi lahi bɔra ni n ti lan wum biɛɣuni yɛtɔɣ shɛli Haba. di nyaaŋa. Haba, haba. Nyama, lasa, chɛ ka yɛtɔɣ shɛli kam din beni, o yi lahi niŋ a din be, nyin ku chɛ ka m baŋ din nyɛ shɛm. A baŋ la bee o? Albina, n ku chɛ nintaa. Naawuni zuɣu ka o tum o zuɣu, n ku chɛ nintaa. Baŋ ma ni niriba n-daa chaŋ nti gbani tiŋgbana, ka bɛ zaŋ o ti ti, ka ti zaŋ o na ti ti a ŋɔ maa. Di zuɣu mi ka a saɣim ti yuli n yɛra ŋɔ maa, n kpuɣim ma. M bi lahi bɔri yɛyɛyɛ dundɔŋ ŋɔ ni, m mi bi bɔri di mɔŋ. A ku lahi din mɔŋ a ku lahi wum. Ya a ku lahi wum di mɔŋ maa. Lasa, ni kuli. Ami, ami, ami. Lasa, a chaŋ ti yɛl o ka a suhu maabo. A chaŋ a kpalim malila ti yɛltɔɣa n-gindi kɔhira bɔ? M mi ni ŋahiba n-nyɛ o. A ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli chaŋ ti yɛl o maa, o gba wum pahi, o mi gba ni yɛli so yi chomdi ma maa bɔ? To m bɔri ni n yɛl a yaa, ka a kpe nti bo liɣiri pahi na yaa, ka a chaŋ Radio Savannah n-gari fila, Diamond, Viasa 1, Viasa 2, ka a chaŋ nimaani zaa ka bɛ ti moli li. Lakuni, lakuni. Lasa, Naam. a chaŋ ti yɛl o ka a suhu maabo. Eh? A chaŋ a kpalim malila ti yɛltɔɣa n-gindi kɔhira bɔ? M mi ni ŋahiba n-nyɛ o. A ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli chaŋ ti yɛl o maa, o gba wum pahi, o mi gba ni yɛli so yi chomdi ma maa bɔ? To m bɔri ni n yɛl a yaa, ka a kpe nti bo liɣiri pahi na yaa, ka a chaŋ Radio Savannah n-gari fila, Diamond, Viasa 1, Viasa 2, ka a chaŋ nimaani zaa ka bɛ ti moli li. Yɛn ni taai liɣiri ka a moli li. N bala ban daa kana n niriba sani nti zaŋ ma na. Di zuɣu a ni niŋ ma binshɛɣu din bi niŋ di chani n-chaŋ ti yuli ma ka zino ka N chaŋ. ŋun ni daa nya poli ti la kɔhiri a lahi la, ka o mini o paɣaba n-daa chimdi ninchimda niŋdi goro lɔŋ ni o daa mi ti so. To a lula yɛltɔɣa maa ni maa, a gba di ku ti Di chɛ kaman bia ŋ-ŋahibu gbini ka a wum li ka ku lan puhi o gba. Di chɛ ka n viigi o gbini, ka a ti nya o, ka ku zaŋ marafa kpa o ŋme n-ku o. Hal a di ku zani laɣiri maa na n-ku sɔŋ duu dira n-ku ŋubiri ka na mini a di di bi muɣisi ma ni a mali laɣiri bibihi Nyini shɛm. n-daa kpuɣi ma tuma maa. Amaa ban daa piri namdanim chaŋ boli taa. Ai, a bi je daanshɛli daanshɛli a maa hali yoli pa, a ŋahibu m-bala, ka a zaŋ ma na ka bi lihiri ma viɛnyɛla, ka n chaŋ ti mal o saawara. Ka o kana ni o ti yɛl a yɛlimaŋli ka a ʒini ni a tu o, dama a pun tu niriba ka a noli waɣiligi bee o. Chommi yɛl o suŋ n-yɛl o biɛɣu ni a ni kpi ka a kpi. Lakuni, Friend, di taarimi. Bia ni shee. Hey, bia ni shee. Bia ni daa. Wɛrili. Ni ba ka sa. Ni bi viɛla. Ai. Ai, ai ku zaŋ ma ba ni chɛ. Bia ni shee. Ai, duna na to changa. Ai. O laɣa ku nii ŋɔ so bi dirili o paɣa bi dirili o bia bi dirili daŋ bi dirili. Di ŋmanila zuŋɔ a niŋla waɣala. Maa yi niŋ bi piɛbirimi o zuŋɔ a mi ni dress shɛli. Ka daa di zuɣu ka a lee tam a kpaaku ŋɔ zuɣu. Ka a baŋ namda ŋɔ a baŋ din ka booni Ayebi gɔŋgoŋ. Oo ŋɔ n-nyɛ Ayebi gɔŋgoŋ maa. Oi a shiri paai tariga. Oi zom bia nyini ŋmaai lala. Hɛn? La ilaha illallah. Paɣasaribila, n suɣili o wula? Wula wula yɛltɔɣa m-bala. Maliya yɛ o piɛli ma. Ni ka a ti baŋ maa? A dihi ma ʒi pam. Ban kanna n sani maa, ma ka ŋɔ ka bɛ direesiri maa. Amaa yi niŋ bi direesira. A ni zaŋ niŋ shɛli di ŋmanila zuu ka a yɛn kpe. Bɛ a bi mi. Mubo, mujebaya. Yeah, now I want everybody to move to the dance floor. I mean, you say you want some more. Double five in the building. Aye, ao, aye, ao. It be like everybody say I like go go. It be like all the pretty girls say chulo. It be like every day be I find a girl cry two or three girls that Charlie Bingo for El Gringo for my dingo. Me then Chino maybe a jingo once for disco. I know bitch fuck a got me hollering a Gino. Okay, let's make a video. I go make you famous, but I know be Gino. Ba niŋ jama. Ka nyɛ jala jala jala. A bi nya paɣa ni kana. Booty make a chop, oh, oh, make a rock, rock. We can have a party. Mbaali bee ka daa bini shiri ku ya ni a bela tuma ŋɔ ni n-laɣiri paɣiba ni yi ku deegi a waasi maa N laɣiri paɣiba m ma yan kalli ŋɔ nyɛ din ka yɛn lɔɣi. Da a bi laɣiri o buku ka ti ʒe waa n hali ti warila waana nyini yi bi ŋmaligi kpi ka yi wali n-zaŋ sarigu ŋɔ gbuni n shee ni ka gɔhi a ni baŋ ni binnani nya bɔɣu zaŋ kpaŋ a ŋɔ di ŋmanila kpaŋ biɛhi ka o zaŋ a bi zaŋ a kpaŋ shuu yaa nya. Naa zaŋ a kpaŋ shuu chaŋ. Zaŋ ya kpaŋ shuu chaŋ. Yi lan zaŋ kpaŋ shuu ŋɔ kana kpe yi ni baŋ. Lakuni, lakuni, bota lakuni. Lakuni, bota lakuni. Lakuni, bota lakuni. Mbali bela, o lakuni ŋɔ. So bi dirili. Piligima piligima wula baligu shinkaafa yɔ. Daŋ bi dirili. Shee pa gɔra, shee pa gɔra, shee pa gɔra. Oh. Ai, lansa. N tiɛha a tammi ka zaŋ ŋɔ maa na. Wula. Ai, ma gaali m-bala. Amaa ni mali shɛli m-bala. Gaali kuma. Ya ni mali shɛli m-bala. Ka daa gaali kuma ka a garina ni a ti tima ka niŋ di. A di bahiri mɔni naan durina ti ti a ka a di. Man kpaŋ maa. Di pa taali, di yi kuli ti gariti bihi ka ŋɔ, n niŋ li dee yaafee wa, dee ma, eeh di saha, n niŋ n niŋ n niŋ yɛda. Gba kpaŋ maa, kpaŋ maa, a di pun bahiri mɔni, pukpari shɛba ban daa ti beni wari wahi ŋɔ, bɛ daa kuli kana wari wahi. Ai Naawuni ni dihi ma, zaŋ a gaali kuma kuli, bɛ ti kpɛhi ma dansarika n-yi zaŋ li ti ma na, bɛ ti kpe dansarika n-yi zaŋ na. Yi bɛ bin kpalim ŋɔ ŋun ka a garigaali na ni a ti ti man naa kpe o a yaaŋa ni a gungobili yaaŋa ka n ti yɛn ŋɔ gaali kuma. To eh a doo maa yubu ŋɔ maa wula yubu ka o taha yu duu maa ni shɛm ŋɔ maa? Dagbamb mi ya yaa ni zaa yɛn nyɛ munaya. To ba lala m-bɔbi ti yili ŋɔ maa. M baali beela! M baali beela! N shiri laɣim daŋ laɣim laɣim la yiŋa ka a kpɛn di su du din bɔŋɔ o tini naɣ zola dali ŋɔ. Ka wula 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 firin ti bala. N bɛlinim kana ti bɔra ka a be duu ka bɛ kuli booni M ma gba n-nyɛ ba. N gba maa mi bin kana maa yɛla wula ka daa di zuɣu n di bayi kilo. To zaŋ suɣulo ka garisi ka di gbaai shawara maa ka ti zaa labi ti bukaata biri shee bee pala n-nyɛ. Ka yɛn bayi kilo ka yɛn bayi kilo bila ka ku nyɛla yeyeyeye abba. Ka daa bali. I tahi maa ni bɛ shɛm maa wula ka yɛn niŋ bayi kilo. Yɛltɔɣa gbana ka ʒini bɛ pun yɛli ti a yɛla wula ka a bɛ shɛm maa. To ka yaai na ta zuɣu ka ti laɣim kpɛ ŋɔ maa eh Alibiela eh a piribi n ʒiya la bihi piribi n bɔŋɔ ti zaa ni laɣim ŋɔ maa ti ti wumda wumda a lahabali ŋɔ maa ka ka di ka viɛnyɛliŋga n ti ti din laɣim ti zaa ŋɔ maa eh din bɔŋɔ a shiri tumdi tuma n deeri yɔri yɔri maa di bi pɔra. Eh n biɛli n biɛli di pala n ŋmarila di suɣulo niŋ ma gaafara eh nyini yiɣisi kpɛ duu bia bi tulo o ʒiya ka i gbibiri ŋɔ yɛltɔɣa eh tin gbibiri ŋɔ maa yiɣisi kpɛ duu yiɣisi kpɛ duu ko ka bia ŋɔ maa ba ti zaa shawara n din chira ko ʒiya o gba mali yɛligu di puuni eh bihi ŋɔ maa zuɣu ka ti laɣim ŋɔ o bi kpɛ duu eh pataali nyɛli chira ko ʒiya eh o ni nyɛ bipuɣiŋga zuɣu o di nyɛ bidibga a di tɛha ni o na yɛmbili ka o di lahi mali eh to din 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 di zuɣu ka ti laɣim ŋɔ maa bin buɣisi ŋɔ maa ka yo bihi ka a deera bee pala n biɛla n wumda to ka paɣa biɛni ka bihi biɛni bihi ŋɔ maa shikuru ŋɔ maa a niri di tumdi tuma ka bihi chani shikuru bi zuɣu ka a di diri wahala ŋɔ maa bee pala ni a yuli ba Dagbaŋ biɛni ni a yulila bia ka o nyina bili ka o mi ti yula ka a nyina vuɣi to a di boli soli yuli ba ka dahin shɛli ka bi gba ti labi yula bee pala ka a deeri lori ŋɔ maa so bi baŋ din kpalim shɛli bi mi yɛli ka biɛla ka a deeri li bi yɛla mi ni bi yuuni ba Naawuni zuɣu n ba Yahaya n ku deei yɔri kpaa muni ka yɛn da ka bi bɛ duu gba a yi to po Naawuni n gba ʒiri sabali na biɛni o di chaŋ ti kpɛ sabali. Chɛ Alibiela Alibiela foma ti laɣim ŋɔ maa chɛ ka ti yɛla ka di kpɛ a ti bia ŋɔ maa ni bin bin buɣi ka a deeri yɔ shɛli ŋɔ maa ka ka yɔ bihi ka a deeri ŋɔ maa ni paɣasara paɣasara ŋɔ pagɔra ŋɔ maa ban dirili ka paɣa biɛni ka bihi biɛni bi so noli bi tɔrili Biiri laɣim dira tini gba nimbihi wa tini a ku nya. Ka bɛ yɛli ni pagɔra ka mali liɣiri maa tira. Maa nyɛ bɛ o. Pagɔra ka bin yɛri ŋɔ maa ma pa zuɣu mi nyɛ ti ba. Bɛ pa la. Yɛn o ni kuli so yili maa ka laɣim bihi ka o deera ka kuli lihi bia maa ka o chaŋ shikuru. Ma a wum m piriba gba ni yɛri ŋɔ maa bɛ o. Ka m-pɔŋ yaɣa deeri yɔri maa mali niŋ ma. Ti ni min ʒiya ŋɔ nyɛ a yɛn dihi ti shɛba ti bi nyari a kɔbɔ dira. A bi tiri m piriba bihi piriba n-ʒiya ŋɔ a bi tiri bɛ ni yɛri ti tiŋgbɔŋ nim so. Ka a deera ka yaɣiri kpalinda. Wanda n yɛn tɔɣisi lo maa ka ka Yaɣiri kpalinda. A chaŋ ti zaŋ binyɛra dari m ba Yahaya bɛ yɛn na yuli bia shikuru ka a zaŋ dari m ba Yahaya m ba Yahaya niŋ bia hankali nyam daadam yɛltɔɣa. N bia nyin ni yɛri shɛm ŋɔ yi ni niŋ a ʒi ŋubili maa din chɛ ka yi yɛri laa maa. Fiila bo bo Yin na ʒi bo ti ŋubili dirila. maa Victor nimdi maa di chɛ ka yi. An jɛri maa kara ŋubili ka ti ŋuri m ba Yahaya. Lasa. N bɛ naan deei suŋ pira naan deei suŋ. To wumda. Yi nyɛ m baali beela yɛltɔɣa yaa. Dagbaŋ mi ŋahi bi ŋahi shɛli yaa. Ni tan teei kul lo viɛlim. N chaŋ ti bili so piɛligi zuɣu chap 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 chap. Ka gɔɣi mi yɛli yaa ni o ni saɣim o viɛlim ka chaŋ ti bilisi ni o sunsuuni. To dini n-nyɛ m mini m baali bee la. N daa lihila m baali bee la viɛlim ka kul o. Din niŋsim ka o niŋdi ma maa. Ka a nyɔ a gba saɣila niri ŋɔ maa. A kore n-kpɛhi na yi. A kore a kore n-kpɛhi na yi. Domin daa bi chɛ a. Ee din ʒili ti beni mi amaa n yɛri yɛtɔɣ shɛli maa di m bi bɔri ni a kurigi yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa kura pa yɛtɔɣa pala. Paɣasara maa paɣasara maa paɣasara ŋɔ n Eh, Ali bela. M piriba nyin di yɛri paɣasara ŋɔ bani n chɛn ban dira. Yɛla ka yɛli O bilahi wumdi ti ti so yɛtɔɣa. M piriba ku chaɣiri ti Paɣasara ŋɔ maa bani sibi o nini samban polo ka a ti diri fiila shɛli a ni diri ŋɔ maa. Niriba ŋɔ ka bɛ chaŋ shikuru paɣasara ŋɔ ban ŋuni yaa samban ni nim M piriba di yɛrila a ka a nyula Bukaata paangi shɛli ka bɛ yɛn ku Samban ni nima Ali bela. Yuli maa zuɣu ni faho. Din to doli di nyaanga na dina n-yɛli ka ti wum. M piriba chaɣ n yɛlo ka di kpe o. Yuli maa zuɣu ni faho. Ya ku M piriba n yɛra niriba m piriba dolisili n ti ŋub ma n jɛn ya viri n laalaanda. Eh, so yi ku ŋuba n-nyɛ ŋuba maŋa. M piriba n yɛra yɛtɔɣa maa a di luɣirila a tibili ka wum m piriba ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ni ʒiya ŋɔ ni yɛli yɛtɔɣa a bi lahi deeri li. Bɛ piriba ni zaa bɔŋɔ bɛ so yɛla yɛtɔɣa a bi deeri li. Bɛ bala. Bɛ ku taɣi bo mi zali ka ŋun bo tim yihi ka ŋun bo tim yihi. Di bɛn paai bihi ŋɔ. Ka bia ŋɔ chaŋ ti ʒiya. Ka zaŋ bindirigu chaŋ tuma ni yaa. Saɣisim yo, saɣisim yo. Ma ni daa zaŋ bindirigu maa chaŋ. Piriba ŋun mi lan sa yɛtɔɣa ŋɔ. Ni daa zaŋ bindirigu maa chaŋ. To. Ma ni daa nyɛ m baali Bela mini bi so maa. Ni daa kpe duu, n daa kpela ko duu. O Neesi bili ka o yɛri neesi bili n daa kana ti zahindi ma ka o nya ka Ka neesi bili o bɔri bɔ a tiba ka na ti zahinda ko ka ko ka biɛɣu kam ni ka n doya o kana yi ŋɔ n nya ma mi o daa ku zaŋla bini na n ti kpa n tiba n nya n ʒim ŋɔ ka di dura ʒim maa ni dura ka o yɛli ma ni ni di tu ni n boli soli zaa n bala ka shiejabili ŋɔ kana n chirigi li hali ka jiŋ o zuɣu ka ti o daa pola ti ni di yɛn chaŋla waaju Ka o ku sirigi naɣilim ŋɔ. Mahami Ka o zaŋ ti o. A nya a tizo yɛtɔɣa ŋɔ maa eh, m piriba ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ yi zaa kpahimya li pa alaafee gbubi n zuɣu ka o gba ʒiya ŋɔ maa hali bee la o zuɣu o zuɣu bi hali tumdi viɛnyɛla ni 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 di yɛri eh, ka bi pirigi bahi o baŋ o baŋ N ŋuni yaa man di bi mi n di bi mi ni n di bi mi ni tuke ka a yɛtɔɣa ŋɔ maa a yɛtɔɣa maa di pa wuhiri yi yahili pa alaafee yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ maa. Condemn o. Man man mini kamina ni ti tum. Naawuni bɔhi zaha. 1 2 3 Naawuni bɔhi ma. N di sɔhiri a sɔhiri shɛm ŋɔ tibila n sɔhiri a Naawuni zuɣu ka nir kam ŋun jɛmdi ma ni o ni kuli lo shɛli din ka ni. Alibela. Ban ti nyina a muna finchi ŋɔ maa nyini ka a ku zaŋ a bɔbisi lo a tooni ka bi yaɣi ka bi bɔbi shi ŋɔ ka n yɛli a ku zaŋ bɔbisi maa lo a tooni ka bi yaɣi ka shɛli n bi nyɛri liɣiri bɛ maa dini m biɛni A buti zaa tin kuli. Ee kulimiya kulimiya yi bɔra yi kpuɣi yaba ti yuli ba. Kpuɣi yaba ti yuli ba. A buti zaa tin kuli din ti doli di nyaanga na ti ku lan yina yili. Ti ku lan yina yili. Amaa Naawuni zuɣu yi bi niŋ shɛli gba. Naawuni sɔŋa ka a Naawuni sɔŋa ka a din ti doli di nyaanga na. N o tuma m-bala o tum kura m-pun bala. Ku nyɛ ŋun be nyaŋ ŋɔ maa, a ni zaŋ a sisawo maa kana ti dariti a maŋ shɛm maa, din di viɛli ti a yiŋa, n ŋɔ a na ku ʒi a yiŋa bin chuɣu ŋɔ ka lo to pipa. Chɛliya nimaani sa, Naawuni zuɣu nyama n shuu ŋɔ, n shuu ŋɔ so yi zaa ban kpɛna maa, n shuu ŋɔ di so ban zaa kpɛna maa. Di soba ŋuna dama maa a daŋ ka a na na ka so ka so ya me n chaŋ ti zaŋ bana ka Ti ni chaŋ ti zaŋ bana a niŋsim maa di ŋmanila a ŋubila yim yaa tɛha maa zuɣu ni viɛnyɛla gani ka ti kpe ʒii. Eh, Wasman, Isma, mali ʒini viɛnyɛliŋga. Yaa mali ʒini, mali ʒini. Yaa mali ʒini, mali ʒini. Naa tuma. Na. Na. A mi ni ŋun bia lee nyɛ akurikuri. Akurikuri. Eh, akurikuri. Naa zuɣu na bi baŋ. Zaɣ jii ŋɔ maa. Zaɣ jii maa yaa mi ni ŋun pii m-bala. Tigo ka ti ni mi o, Tigo. Ka Tigo, mani n-duɣ o, n-da piɛɣu, m-bol o yuli a kurikuri man juɣinlim bia m-bala. Aba. N dihi lahibali niriba sani ka bɛ yɛra ban di shɛhira n-nyɛ nyin ŋun ʒiya ŋɔ ni a laɣirimi. Aba, Naawuni. Ka n yɛn kana man juɣinli nti pihi m ba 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 nyɛla n daa ti tari ma n niŋ a ni a bi yahi a nini ka chɛ bia maa. Naawuni zuɣu yɛtɔɣ shɛli yi ti doli di nyaaŋa na, a nya a ni tumdi a tuun shɛli ŋɔ, a ti nya nɔbinim ni laɣifu ni darigi a tibili ka bɛ ka a baŋ ni bɛ ni yɛli ni man juɣinli tom a ni a yi kpe n yɛla ni, a ni nya n tuma amaa a bi kpe n yɛla ni, a ni nya ma n ŋmanila bahiga. A wumya? A wumya? Yihimi a nini ka chɛ bia maa. Yim ka o ku gariti kpe kaman boli Yihimi a nini, o gari kpe ŋɔ buyi bee o garila kpe ŋɔ yim, yihimi a nini. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-ti a m-bala, n kunim maa. N yi ti lahi nya a mini bia maa bee so yi ti yɛli ma a mini bia maa yɛtɔɣa, hei zɔri, hei zɔri, hei, tɔ, n kuliya. A wum ni yɛla maa? A wumya? Tɔ. Ashe bia ŋɔ o ba n-nyɛ jɛrigu ŋɔ fa. Naawuni zuɣu yi di mi ni jɛrigu ŋɔ bia n-nyɛ o ni naan ku kpe o yɛla ni. Ŋun bɔŋɔ na kɔhi m-bala ti mi machelinima ti bi kpɛri na kɔhinim yɛla ni. Naawuni zuɣu o ni chaŋ naa maa ka n suhu ti yiɣisi ŋɔ maa di pun baŋ ka o be kpe n-nabi naŋ gbaag o. Ti machelinima bi kpɛri na kɔhinim yɛla ni hal ka jiŋli zuɣu Naawuni zuɣu Naawuni yuli zuɣu ka n chɛ je ta ka yɛtɔɣa n-ku bɔŋɔ. Hii! A waɣa zuɣu bee a malila yaa? Eh? Eh, zɔri. A yɛn wula? Ya wula ka a yɛli? Bihi n-to taaya ban ka n-tahiri maa. Bihi n-dee n-to taaya bahina. Nyaari bandi. Fulansili ka n tɔɣisa maa. Bihi maa n-to taaya na ban ka n-to. Ko yɛ maa nini ka chɛ bia maa. Naawuni zuɣu n kuli n na kuma naawuni kuli chaɣ n yiri ni. Yihi maa nini. Aba. Naa n-deei suhu. Ami. Ami. Kuma maa maŋa binyɛra ni toma Naawuni zuɣu n tuma. Laa n-nyɛli. N tuma. Shii jiŋɔ daa duuri n wa. A kpɛri bia maa yɛla ni Naawuni zuɣu ni waha ka a baŋ. Maa maa maŋa shii jiŋɔ. Oi, a shee o baɣa ka n yɛri maa. Yi bi kpe duu o lahi labina ŋuna di bi ʒiya. Oi. Ai, wula n na biri do. Ai. Mali yaa ku zinla yi na hali ka di nyaɣasa ma n chana isaana ka ti a sɔŋ la. Che gbari yi na. Oi, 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 mi de n kuli malila shili yina. Oi. N di bɔrila kpeen so yaa. Ka ku mali shili yina maa n lahi jɛni n dee. Ma alaafee ŋɔ? Ai, alaafee beni. Ai, amaa yɛtɔɣa shɛli m beni ka m boori yɛli. Ka m muɣisi ma pam. Eh, to. Chaɣ ti mali zani. Lala. Man piri do n mina yaa ka zuŋɔ ka n mina mi taba. Na lɛbu ka n chana ka zani lingbinsi ni n da dee kom ka n mina mili taba bee n ŋma shɛli ka a piri n zuɣu n kuna tamya ŋɔ ka ti ti gɔra ka wula zuɣu ka yɛltɔɣa ti yɛn niŋ ka a yɛn yɛli ma ka zɔri n suhu. Yɛlima yɛlima yi biɛrila n tɔ. N daa ku ʒini ka n zo sheela chaŋ yɛli pɔɣibu tɔhiri la yɛtɔɣa maa. N tɔ. N yiri kuri nyaansi. Aba. Ka n ʒiya ka n daa piɛla la ka o niŋ puhi ʒimi. N tɔ. Ka ba yɛti la yɛtɔɣa maa ka n wum. Yɛtɔɣa bo? Nyin ni nyin tumni wachi maa tuma m mali la ligiri maa m boori pɔɣu sara ka tam ni ti dɔɣi ni. Ka di nyɛla n yɛtɔɣa ka bɛ yɛri ŋɔ. Nyin yɛtɔɣa. Man daa wum lala yɛtɔɣa maa Naawuni zuɣu n suhuri a bi maai, ka di nyɛ a nyin yɛtɔɣa. Chimi nya wachi maa bee mini wachi maa tuma maa ba tirila laasisi a ni bee? A bi diɛri laasisi yi ku ti kurigi kurigi ni. Chi daŋ n nyɛri beela beela n zaɣisi yi zaŋ gɔhi ti bia so n ti kurigi n doya ka ba gba gɔhiri kamara n doli pɔɣisa bisi don ba ma gbin kara zuɣu ti mari gbina maa n niŋ jina ka ligiri maa kpanni beni ka tami bia shikuru yɛla. Mini yi ti kurigi bɛ pɔɣu maa, ŋɔ n-zɔri Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu daa zɔni ka cheechi kpalim ba puuni, ka n nya ŋɔ n-daa gɔhi bia maa. A lee kamina ni a ti tuma bee a kamina ni a ti saɣisi ma? A man chana ni yɛli yɛmaŋli yi wumdi viɛla mi. Yɛmaŋli a daa pun mila ya ŋɔ ka n zuɣu ka a kuna ya ŋɔ. Ka daa zuŋ a wummi ni a nyɛla naŋgba, a bilila naŋgbani o. Ka pa bodua bee bɔ ka a zaŋ pa maa? N dirɛsi ni bee ka bodua n la ka ŋɔ yi dirɛ yi ya kpariba maa chi zaŋ ka m pa. To m bɔri ni n yɛli di chɛ ka n tumdi waachi mani tuma maa n deeri yɔri ka di biɛra. Liiga ŋɔ kaman daa taali. A di bi biɛri ma ni. Kaman n ti ka ŋɔ kaman ti ka. Ɛɛn nyin tima. Kaman ti zuna ka yi ti kana ti fiiri ma. Ai man bi filimli ni. I lee yɛn fiya ma maa aloo i kamina ni i ti goosi nya. N yɛli la yɛlimaŋli ni i ni wum nyin wum i mi ku wum ka tuma ni. N ku wum. So ya tuma ni paai ma yɛli yɛlimaŋli maa zuɣu bee ka laa. Yɛlimaŋli bɔ ka a yɛli? Yɛlimaŋli bɔ ka i lee ku tɔɣisi ka di ti be ka hoo zobina ka i nyu maa? Eh? Man nyu zobina. Ka a ku tooi nyula zobina? Man nyu zobina. Ku nya fierce and last. Ku mirika. Man nyu zobina. Ka n zori ka n zori yini. A mira nyin da. Imi lu imi lose ma kan tam. Imi che kan kpari n kpari ku shi. Amma di tam ni nyin da chana bara ya bui kan fain ba. Lambisi lambisi nyin da ku sig lambisi bara ya bui kan fain ba di tam. Di tam. Ni daa nyɛ sani maa zuɣu ka bɛ yɛn niŋ ma ka Ka sani zuɣu ka sani zuɣu i daa pili ku kaya. Nila maa yɛli ni ka kuli yi niŋ taki ni taki. I piri n nyuo ŋɔ zuɣu ka diɛmdi ma n ni kabisi ka. N kabisi ma. Man kabisi binkara. N kabisi ma nyuo. Ihi yɛmaŋli ka a lee kana ti ya bee a yɛn tuma. Yɛmaŋli to n yɛ tuyi ni n yɛ tuyi ni ka n chɛ a niŋ ma. To chɛma n ku gariga amaa n lihiri a ni niŋ shɛm n nyɛ chaaji labi langbinsi. Chɛ n lihiri a ni niŋ shɛm n nyɛ chaaji labi langbinsi. Niŋ kuli hali nɔba gba ni chaŋ kuli. Naawuni a niŋ saha n naan fa liiga ŋɔ maa n naan fa li. N fa kpariba yaa zaa. N maɣi ʒiri pam. Ʒiri maɣiri n-nyɛ li. Oi, mana n maɣi ʒiri. Nyini. Oo. Ai, ka ŋɔ a ma mi la n da yɛli la ya maŋ ni ti dia n mi yɛli ya maŋ ti bi sakiya di ŋɔ di mi nya maŋ nyin da pun nya ŋɔ ni zuɣuri maa zuɣu nyin da gaala maa la tɔ yɔri ŋɔ. Hey, hey, ŋma biri dɔɣa. Ya zama, zama. Ni wula yaa sa. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa shɛli ka n tam ka di muɣisi ma pam. Ya tiɛsi ma, ya tia ma. Ma nyin na ʒin zabi ka tia ka n yaa sa. N daa zaŋ ya n gari Gana duu, eh, Kalaba duu la ni, ka yi ti labi laani buyi. N na mi n-tɔɣisi ka so wum. Kalaba duu la ni, n zaŋ yi chaŋ ni buyi, m ma ni n yo ka. Albela, yima yɛla. Yima mi la, yima yɛla, chakari zaŋ beni. Ka di zaŋ bɛ ya beni. Chakari zaŋ beni. Ai, ka ŋɔ man da mi la, oo, chɛra, chɛra, chɛra. Yi lee bɔri ni yi tɔɣisi ni yi daa bi lɔbi lala laani ŋɔ buyi bee yi daa lɔbiya? Lala ka m bɔri ni yi baŋ. Yama n daa lɔbi buyi, amaa ka ŋɔ a shiri nya ka di chɛ ka so wum. Mi buyi ka n daa lɔbi hali man daa ka Ka man ti labi ka di muɣis a, man ti labi ka di muɣis a. Ti zaa lɔbi ma bee wula ŋɔ nyaŋ lɔbu la ni ka gɔhiri o biisi eya e bi nyaŋ lɔbu ka gɔhiri Hey, o biisi din ŋmapiri dɔɣi yi nyɛla duya n-daai nira. Duya n-daai nir paa n-nyɛ. Ti gba nya daai n-duhi nira. Bɛ o n-la. Yimina Kai! paɣa bi chɛ ka so wum. Ŋmapiri doo ŋun gbuna buɣim tiri ka ku ka o paani ŋɔ. Lakuni, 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 bota lakuni, lakuni, bota lakuni, lakuni, bota lakuni. Man bi lan kpɛri yɛtɔɣa shɛli kam ka zɔri. Domi mi ni maŋmaŋ ŋuna, a ni zuyaŋ n-nyɛ ma. A yi kana dakpɛri yaansi puuni, man nyɛ yaan tuuli. Di zuɣu man ni kpaɣi o maa yaa, m bɔri ni kaman nabil shɛli ka yɛn di, n yi ti di li. Ka n lee kom lana. Ka da wari sabinli. To lahi ʒi ka n gba ku ʒiya ŋɔ maa, kaman a ni mali niŋgbuna ŋɔ maa yaa, n kaman mam biɛhigu ŋɔ, na paɣa tali ka di simsi. Man lala. Ka a ti di yɛli shɛm ŋɔ, mani ŋuna bihi n-kpaali o Bihi naɣibu. n-kpaali o naɣibu noli. Baasiri nyaŋ kpɛma mali ka suma doli a. Man bi kpɛri yɛtɔɣa kum ka zɔri dabiɛm vi ŋɔ. Man yi man yi yi lɔri na, man ni tooi di. N pun ba. Di zuɣu yaa, Alfa Shiru ni yɛli shɛm maa, Alfa Shiru ŋun yɛtɔɣa kam zaa di tumdila tuma. A gba yaa, di zuɣu karimma a ku chaŋ. Man yɛn chɛmi ka bɛ ku sabi a yuli zaŋ niŋ bɛ ni. Dɔkta Jɔn yɛn ni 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 o bɔrila paɣasara ni o zaŋ pahi ka bɛ sɔŋ kaman n zaŋ o pahi ni n yɛl o yɛltɔɣa bɛ ni moli li maa Nyini m bi bula ka nyɛ yaɣa boli ma yuli maa. N bɛ kungbaai yaɣa ka daa ŋun ni boli a maa boli chɛ ka a bi zabili man boli bi ka a nya bɛ o ŋun ni boli a maa boli chɛ ka a bi zabili bɔ ka o yina yi polo ka a yina Bɛ kpiɣi gbaŋ lan bia m-bala. Ka di nyama ya ka di nyama ya Bɛ kpiɣi gbaŋ lan bia m-bala. Niŋ bɔŋ maa yɛn nyama ya polo ku chana. Dimsɔra a yi daa tuma na ti chani ŋɔ maa. To ti chama amaa ti di pun chani la ti chani shee. N shɛo ayi ŋɔ a bi zani ti ŋɔ yɛn ni ti kari dɔɣite tɔɣa nyɛla bin bɔri maa ka o bi yɛn ni di pun chani lee chani ti Ka ninsal zinli bi sarigirimi, o zinli n sariga ka o yɛli shɛm maa. Ni ŋun ti m be kungbaai nyama man je a saha ti yaa ti chaŋ. Kungbaai yaɣu. Paɣasaribila, lala ka yi bi zaŋ o bihi ka yi bi tiri jilima ŋun ninkuri ŋɔ maa ka a chani doli. N saha bi mi bia ni nyɛ so. Oi! Ayi jama ŋuna ka bia nyɛ a ŋuna paa ha paa man ma ninkurigu wa. Nyama m be kungbaai yaɣu. A ni pun yɛli ma ni a malila paɣa ka o nyɛnda ma ni a ku saɣi ti a ba laa ti zaŋ ma na ni a ti zali kpe dihiri ma zuɣu amaa m mi ni a ni bala fuŋ. Ii paa ha. To ka o gba bini maa ku nyɛ ŋɔ yuli ka fulaani chani dihi chɛbila paa ha ka ku chɛma ka siɣi ka o yɛla kuri suli n chani kpɛri yɛli shɛŋa din nyɛ ŋɔ yaa chɛm ka ti chɛma a chɛma n bɛ kum ka a yaɣa chɛma chɛm ka ti chɛma. An daari maa ka tɔroko ŋɔ an jɛla o daɣu maa ka mini ninkurigu nyɛma. Chɛma a ni mini ninkurigu nyɛ a naan zo yiŋa chɛm ka ti chɛma chɛma. An tɔri ŋɔ a yi niŋ ka n sipaaki wula ka a niŋ. Bɔ ka a yɛn niŋ bɔ ka a ni tooi sipaaki a sipaaki n daari a mi ka ti yi kuli ha. A sipaaki n duri mi n baai ka ti kuli chaŋ chaŋ. Di saha bɔ ka a pun yɛn niŋ? Di saha bɔ ka a yɛn niŋ? Lakuni, bota lakuni. Laɣakuni, bota laɣakuni, m ba Libela o laɣakuni ŋɔ so bi diri li, o paɣa bi diri li, o bia bi diri li, daŋ bi diri li. Shee pa gɔra, shee pa gɔra, shee pa gɔra, oh, a shee pa gɔra. Oi, kpɛŋ a nyini kpɛna maa na un tuɣu kpɛŋ kpɛna a kpɛ a ni tura ni un un pa kpɛ ni a kpɛ maa kpɛ ŋɔ kpɛ kpɛ ma ni un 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 taɣa un kpɛ ya a kpɛ la bu un ami ya ni ko ma ye sara un kpɛ ka kpɛ a kpɛ ya no a ku ma ka ka na mi taɣu. Eh, gumdi duu karachi. Eh, afa. Wula. Bɔ a ti paɣiri o ka paɣibu maa. Wula ka wula ka a ŋɔriti o la? Eh? Eh? Ina ina n gindi di n niŋdi bihi la bo. Ka daɣina a lee mi ni o malila baa ka chɛ a ni kana ti yɛri ka bɛ dihila tape mini recording ka di zaa ŋmɛri di saha yini maa a ka yɛm n pun yɛri nyini n pun bi yɛri a yɛtɔɣa n pun bi yɛri a yɛtɔɣa ee nyini nyini tuumbɔɣu a tumda a bi tumdi fiinda zuɣu tuma inim nyɛ na yiɣisi o a bin pahi ba ka yɛn yɛli maa n ŋɔ yaa ka bɔ niŋ to a tuma n chɛ ka naawuni chɛ a yɛri ŋɔ maa a nini bi ku lihiri ka a yɛn tila news a bi chisi jɔ jɔ a nya isima si chama hɛn yini yaɣa doli chana yaɣa doli chana Baba ŋun yaa ni bi doli chaŋ yaa a yi nyɛ laɣiri a ni a jɛm ma laɣidira ti a ŋun hali ni yina ti kɔha laɣidira yaa gba a chaŋ tiŋ. Oo ka daa nyini zaŋ ma chaŋ ti kɔhi ti o nyɛ kpurigu ŋɔ lan ka o ka a ti ʒiya niŋdi maa eh? A zuɣu a mali a laɣiri ti kpa gɔra ka n yɛn doli chaŋ ti deei laɣiri ka di zabira ka a ʒiya ya. Eh, jini, nyɛ jini. Zaŋ a nyɛ kpurigu so yi. A nina ku zɔri gindi ka a hoola yi. Hali a di yɛri, a di yɛri viɛnyɛla gba di sola a ni yɛri ka a a kpaai a kpeen gbubi ka yɛri. Bin ŋun nini filima bɛ ka paɣa puuni a nina ŋɔ. Nyini man pun yɛla bi yoli bi yoli n-nyɛ a nyini ni bahi pua. Ku yɛn zaŋla marafa n-kpa a. Dagbamb marafa la ka silimiin marafa ŋme n-ku a. Gama, dari bini cheche maa ka. Hey! Woo! O che ka n jiŋlaa la yɛn ŋma. Go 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 cheche maa ka ti chaŋ. Bili bili ma, bili ma, bili kpɛhi. Hey! An kika su yi sisi ma n bila mi ne yɛla sin gba. Wula. Yɛtɔɣa noli ka e tum ŋɔ ma. Tuma ni ka n chani maa n jɛla la boli n nyɛ yɛtɔɣa. A mini kana seri zuɣu. Mama ni kan kana. Bɔ zuɣu ka kana. Ya fuma noli. Fulani kana ya kuma. Eh, n kɛra ko abun ko ko ala suŋo pɛmi. Ka di kɛri ti yaa azu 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 kolli. Din niŋda bo bo ka niŋa. Ma ma ŋɔ zin pa yi Burkina na ka ka a ŋe ŋɔ zaŋ laɣiri n n kandi tiro ko o nin bilan ma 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 Amaru. Eh? Amar Fulani ka an ti yɛri shɛm ŋɔ maa mani n yɛla ni mani niŋ o la an kana maa bɔhiri ma an ŋɔ o suu ŋɔ maa a yɛn pala lihi. A yɛn pala lihi. Ai man noli ni kya suŋo kanga. N kema n kema li bɔɣa niŋa ka a yɛn kema su. Eh? Buka niŋ ka a yɛn kema su. Ai sanya tal ka etu maŋ ma. Daga n kana ni ti yɛla. Na n ŋe ŋe shiri ŋɔ. E ke ka zan di targa. O toli man. An ti turima filan ti siri ŋɔ di paai lala. Eh, to ŋumiya, yi ŋumiya, yɛli maa paɣa maa ni o gbari lan kana n sani. Domi ka mani n bolo. Ka mani n bolo, yɛlimi o laa. Ebe mi ti filan ti. A ni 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 to zi ti zaŋa kpa n gbabi tii maa puuni. Man yɛla shɛm ka kɛn bala. Hey, la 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 la. Hey, bɛ maa yaɣiya. Ŋɔ so nyin ku zaŋ kirinti mini di do titali ŋɔ na ni a ti kuma. Eh? Fulani ŋun yɛli ni Fulani gba mi de bi laa bin nyaɣisim. Naanzu ba Fulani. To amaa n paɣi Naawuni yili ŋɔ de kɔfiɛni ŋɔ ni yaa kana ŋɔ n paɣi Naawuni. Oi! Radio Savannah ŋun mi o bia ŋɔ yi di yaa bɛni bɛ naan moli ma. Naawuni yu ma. Oi! Bondi to. Naawuni zuɣu a ni daa yɛli ma ni a ni kana maa man bi tɛhi ni a ni saɣi kana kpe ka a ti shiri kana maa. To n mi ka m ba Fulani m ba Fulani ŋun de o chuu yaɣiya ŋun ŋun yɛla o gbuni bi miri ni yini. To amaa din kuli beni Naawuni zuɣu a nyaŋ ninvuɣ maŋli pam. Nabi a nyaŋ ninvuɣ maŋli pam. Yi daa pun daŋ nya a daa naan ku kuli Fulani maa. Kuli kuli ku a lahi kuli lihiri hali ka shɛli mi bihim kuri ŋɔ maa ka yi ku doli. Bo ka o yɛn taai? Bihim ka yɛtɔɣa shɛli man nyili bihim ni lachiri bee bihim ni fula dini ka o zaŋ niŋ a shɛm ŋɔ maa. So baŋ ma domi man ni ʒiya ŋɔ maa n tumdimi n deeri yɔri. Naawuni zuɣu goli ku kpe bɛ yɔri ma mi miliyɔŋ dibata ni pirigili. Gɔbnanti tuma ni ka n be ŋɔ maa. Laɣigbaliŋ. A wumya Naawuni nyɛma a nyɛ suŋ pam. Sata nyɛ suŋ. Di bi tu ni a doli lala filaani. Hali o di nyɛla filaan maŋli gba di bi so. Hey. Hey. I want to talk. Ka yɛtɔɣ shɛli o kamina ti bɔri zom tuma. Manija mi na yɛli ni o kul o, kaman min o diri fiila, ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli. Tuma bɔbu ka o kana. N daa pun bi kana a yiŋa ka a yɛli ma ni a bi bɔr o. Ka n bɔr a kana maa m pali o zuɣu. Yɛtɔɣ yuli ka a bɔhiri ma shɛm maa. A kana maa m pali o zuɣu. Naawuni zuɣu ka a bɔri ma lala ni kɔhi suŋɔ ka di yi a kpafugu ni. M bɔla se halli dindɔŋ ni n yi n gili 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 n kɛŋ kɛŋ n gili m bi nya a se seegi ŋɔ sani ka a kana ti ʒiya. Ka nyin ka bɔhiri ma, E sika ti kuli, amaa ŋuni ke ka zuŋɔ niŋ a pɔi ka an laasi? Naawuni zuɣu ka n ti lan nyaŋ ŋuro ni kpɛri suŋ ni kpe n-kɔhi ka n kɔbigi nya. Kpɛma yi fulaannima yi mila nyaɣisa. Kpɛma bi faliŋ ŋɔ. A di bi kuna ya ŋɔ yaɣa di yɛn nyɛ Dagbaŋ paɣa. Kpɛma ti zaŋ a tantula na ni a ti niŋ ma dee nyina nyu. Ayo. Man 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 gabi paɣa shɛba ban gari a paɣa ŋɔ. N boliga polo sooja lan kani sochima polo sooja lan kani fara fa nirilim anduniya nima fara fa nirilim sochima polo sooja lan kani savelugu polo sooja lan kani manima fara fa yurilim polo sooja lan kani savelugu polo sooja lan kani anduniya nima fara fa nirilim fara fa nirilim Amin. Fara fa nirilim. Fara din daa piinila nirilim fabu. Fara di la piinila nirilim fabu. Maa naa nini be nyaɣisiri ka pa gari. Fara din daa piinila nirilim fabu. Lansa, biɛɣu n ni bo ka na di ka a kana, a kana na ti niŋ ma di Oh, a tabisi bi ni. di, amaa a lee mali noli yiindi yila n-ti mi fara ni fa nirilim shɛm. A bi bi kara bahina. Ehi, to din ka Dagbamb yɛya, ni a yi di ayo, ayo dira maa, a bi di ayo, ayo bi dira. To a mini m bia yuhi ayi ŋɔ maa, ti ku yɛn sɔɣimi ka kɔbigi ni so bia. A bi nya a na tabi a jira ka golisi ŋun be funi. Paɣasari shɛba ban sori jinjɛma maa bi be a bɛ kani. O chɛli ma ka n gbubi n biɛhigu foon. Ya bi kani. N zaŋla n biɛhigu foon tabili n dapaɣa n jɛviri. A ti ni yihi biɛhigu foon maa gba ka so bi chɛbisa domi hali kom yili ŋɔ a lee nyu a yɛn dami kpani yɛn kɔhili. O Naawuni zuɣu a ku ti kɔhi kom kom ŋuna a kɔhi a ti kɔhi kom tima yili ŋɔ ka n yi bi kɔhi a niŋ yili ŋɔ ni shee ti nyama m ba bihi. N kɔhi ŋuni yili ŋɔ gbana bɛ a ni ka a kɔhiri ma yili ŋɔ a mi di gbana ni bɛ shɛli polo ka a kɔhiri ma. Jɛma, to a ni daa pili a hali yoli pili a biɛri yoli maa, a ni daa chɛ ka bihi maa kpuɣi gbana maa sɔɣi di lan kaai biri a ni mi li shɛli polo. Ban ti a ti kɔhi ti niŋ saɣim, a yɛn di a yɛn yomi kom, a yɛn nyu a yɛn yomi, bɛ ti yɛn a gbe shinshɛɣu nti duli n-duli lala zuɣu a yɛn yoli. Di ŋuna a gbagba la shi ka n lee ku chaŋ. Ei, kaai ayo, kaai ayo, shɛb ku ne. Amaa Naawuni zuɣu lan saha. Ka naɣila ʒiri. Man yuli m-booni ya Shishia maa fuo, Sandan Maraya. Man yi ni nyɛ naɣibiɛɣu wɔbu yi ŋɔ ye, yɛn yɛn wɔmi. Wa! N wa naɣibiɛɣu ŋɔ tum zali lunsi ŋɔ zali go ye nima, n nabi ka n tabi ka Din na ŋuna ka a bi a bi niŋ shɛli la sa. Naawuni zuɣu a bi niŋ shɛli. Naɣi daai, man ni ku gbaai naɣibiɛɣu ŋɔ wɔbu ŋɔ ka n gbaai naɣibiɛɣu ŋɔ wɔbu. Ai, ka N ni- naɣi be ka man ka A a naɣibiɛɣu a naɣibiɛɣu wɔbu be yoli. Ai, ban bɔŋɔ ka a wa be To ma mi a lee labi nyɛ tuma. Ma yi nyɛ tuma yaa, to nyama suo ka yɛn wani. Ni so. Suo ŋɔ ka n Ai, kuli doo, man ban Suo. bɔŋɔ man ku yɛn gbaai wɔbu ŋɔ. Naɣibiɛɣu ŋɔ, A bi nyɛli. nɛma, a gbuni kpɛma ŋɔ. Waa ŋɔ ŋun bela napɔŋ ni. Fadila, a yɛn dola bɔhira bɔhi shɛli ka a bi bɔri ni a yɛli ni yɛlimaŋli maa, a mi ni yuui bɛ dɔɣirigu puuni boo? Ni ku dola bɔhira a malila pua, a malila pua, a malila pua ka a bi bɔri ni a yɛli ma di yɛlimaŋli. Di ti chɛ ka n yɛli a ba o, Yɛlim ma di yɛlimaŋli. A ka bo? Ka bo bia m-bala ka n gbibi a nuu ni ka bɔhiri yɛtɔɣa ka a yɛli ma ni a ka bo? Isi zani. Isi zani ka n nya a. Fadila, lihimi n saɣi di puli ka lihi a puli ŋɔ maa. Lala ka a daa mali puli? Saɣim ka n di. Ŋuni n-duɣili ka a di? N dam. Ni yɛra yɛtɔɣa shɛli ka di dima yɛtɔɣa ka n yɛra maa o di ti mali ma diɛmdi dahi shɛli kam. N yɛn yɛlila a ba ka yɛra yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ma ŋɔ maa. Yɛtɔɣa bo? Ka dola balinda yɛli ma di. Lansa, yɛtɔɣa bo ka yi gbubi ka booni n yuli? Fadila, puu ka o mali ʒɛya maa. Zuŋɔ gari shɛm goya ata m-bala ka n doli bɔhiri bia ŋɔ ka o yɛli ma ni o ka puu. Dini ka o gbubi ʒiya maa? O malila bo? Puu ka o mali ʒɛya maa ka n bɔhiri ka o pun o ku yɛli ma ŋun zaŋ o ti pua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Daa ka ti ku yɛn niŋ bili ni. Domo Fadila ti ti yɛli zali. Fadila. Hey nyini. Oh, ti yɛra di kurila nyin lari. Ka ka dira. Di kurami lari. Chimda polo ni. A puli maa ni kilin ka foon do ka nyu maa di di bi tiɛhi. Oh. N waɣali maa sa ka ti nyɛla bi zaŋ mi ti pua. Naawuni zuɣu to man mi ni bɔri ni n yɛla shɛm, man mini paɣa kuli mi n-kpe. M mini paɣa kuli, n yi pun yɛra ka a mali ma diɛmda, chama, zaŋ o ka ti chaŋ ŋun ti puli maa. Chama, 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 kari ka o gbubi la, nyini, chama, chama, chama ka ti chaŋ, chama. Naawuni zuɣu shee puli ŋɔ lan yi. Naawuni zuɣu m po Naawuni zuɣu ka n yi bi nya ŋɔ zaa ti puu ŋɔ ka n yi bi nyu a di di ti ka a kpi shee je nya. Ɛ nyɛli zama dama ŋule zaŋ ti puu maa. Eh ŋule zaŋ ti puu maa. Subhana wa. Ŋun yɛrɔ nyɛ la. Oi la ilaha. Fadila. Fadila an an kuma. Eh niri daa zaŋ dɔɣu bua gba di bi so din dɔɣu ka a ti diri taka shɛli din ka so mi nyini. Ai mani nya wula ka nyin daa yi tuma ni ku na A diɛmda a ni ku waɣa ka filaani Fadila. ni a diɛmda n ko Fadila. Garima gari ka ti chaŋ o chɛbiya chɛbiya ka ti chaŋ n ko na to zuŋɔ ka yɛn wuhi kpɛ maa ti jɛma nyini n yɛri na chɛni ka sheji bi ŋun gbuna bali ka a lele ŋɔ chɛba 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 ya zaniya zaniya na zaniya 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 a yɛn ni yɛ ka yili maa bɛ ya nyɛ kpɛ ko na bi ŋɔ ta ka diri ko na niri dɔla niri dɔla o nyu de o nyu dɔtɔ o nyu dɔtɔ bi n daa yɛ yaa saɣara n daa mi yɛ yɛli ka sa to chɛmiya chɛmiya left right niŋ ya left right sheje kurili bin ŋun gbuni la ka kpihi laani ŋɔ chɛmiya ko naawuni ti fa kan zuŋɔ ti chaŋ ka a yaa yo yi bi kun ya sheje nya chɛmiya o yi ŋmaa baa diba ya nyɛ o duu o duu diba ka ti kpahi o ka nyin pun ka na o kpahimi o ka ti yo ka chɛma ka ka jiri fo afa ti bɔrila dee o yuli maa bolimi o yuli ŋun yɛri ka o nyuli African kola la ŋun ka ti bɔ ŋun ye ŋari maa ŋun ka ti bɔ bolimi o bahi ti na Oi Fadila, o kai yuli gba hola hola nyɛ o yuli. Na yiɣisi. Oh, Naawuni, nyɛ N ku mali duu ka o ti niŋ a ŋɔ ka a bi mi o yuli. Oh, bi niŋla maka ya, i zaa niŋla maka ya ni chaŋ maka. To. Eh? A sani ka ti kana maa. Biɛri maa ya. Ŋun lee ŋun lee niŋ o ka o be ka ka ŋɔ maa. O puli ŋɔ yaɣari yina. N ŋɔ ka niŋ. Biɛri maa yaɣaya. O ka o na ku niŋ laa ŋɔ a ni daa niŋdi mɛla mɛla la dini dini n niŋ chɛm maa. Lala ka o yɛn niŋ a ni niŋ o ka o lirigi hiya chɛm maa di viɛla nyɛ kpurigu lana. Oi. Apa. Apa ka di taba la ka di pun kpuɣi nia la. Din kpuɣila a wali la a ni daa niŋ niŋdi shɛli maa dini n lirigi o zuŋɔ maa. A kɔhimi ka dii la ma ka n ko laɣiri o. A ko n laɣiri o ka a ko n laɣiri o ti ni baɣa kani ti ni ku kana ŋɔ maa ti kamina ni ti ti nyɛla naa bia maa bia ka chɛ ti. Chaɣu n yɛri ka o wum ku chi ku fom. Fadila daa bi zaŋ chinchini ŋɔ kpɛna ka n vihiri o yɔɣɔ n nyɛ chinchini ŋɔ. Ka o ŋma ʒiri ni yaaye. Yaaye to ma ŋun Ashe ŋun bɔŋɔ maa ŋmaa ka ŋmaa li taa. To chinchini maa ka o zaŋ yɔhi ma ka niŋ ala afa ti zaŋ o mi kulisi na maa. Yɛ ti zaŋ o mi kulisi na maa. Ka mi ti kpe yɛla ni. Afa bo. Fadila ka daa yɛlimi ni puli n nyɛli mi dibili maa namli nyɛla. Da da yɛli yɛltɔɣa yaa ka mi ni ban gara sani ka ʒɛya la. Lab kali. Niriba pinaayi ka nyin mi ti mali zuɣu suŋ domi nyini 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 n-deei nyini n-nyɛri ka di yɔra. Mali bela gba yɛbu. Shɛje tari ka a yɛri maa a ni tooi dɔɣi bia a ti ni zaŋ suu suu ŋɔ fiɛbi a noli ka a ba. O yɛn chɛmi ka o deela puli ŋɔ di yɛri o lɔŋ balli. Ma di nyɛ lala. To die maa puli a puli m-ba die ŋɔ. Kami nyɛ mo zaɣ umma ni nyɛ bini zaŋ awan kpaliŋa ni kpima niŋ paana ŋuni ni o o. Oi, ni ti di tu ni zaŋ kawan kpaliŋa ni sin kpaliŋa. La ilaha illa nyɛ kpiri ŋɔ la ni tu ni niri paagi o nyu o tapaɣa shɛli niri ni Ka shɛli nyɛma dakun mini kulikuli malibu ka o zahinda maa domin kawana ŋɔ dakun ka o bɔri ni o zaŋ niŋ. Afa, a ni yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa di bi luri ma. A ni yɛli bia ŋɔ maa o puli maa ti ka ti yɛn niŋ shɛli, a bɔri o, a je o, a ni deei li. Ee Lansa, gari ka ti kuli. Gari ka ti kuli ka chɛ. N yɛli ni di niŋ police station yɛtɔɣa, gari ma. Ti kuli ma. Naawuni ni sɔŋ, yi diri o, yi bi dira, kawan kpalaŋ o, sim kpalaŋ o, banchi kpalaŋ, yinim ni baŋ yɛn niŋ. A nini ku lihiri, a nini ku lihiri ka a deei. A a a a kpɛla a kpɛla a niŋa fiɛŋ oi a diɛmdi ka labina ni zaŋ suu ŋɔ laba tapaɣa ka bi so ti lahi yɛla yɛltɔɣa ka a ku garila. Amaa manila a nyɛ min kpɛɣu a mi zaŋa na bi or a daali amaa yuŋɔ ko labina la lani a kpaala biɛŋ ba bɛ n kpɛ nin daa di kpɛma ba bi kuli lana amaa yiri wɔɣu ŋɔ maa di mi nyɛ alaafee a nya ka kpɛ n yɛn nyɛla. Ka fara. Lansa. Kana. Zuŋɔ yi ka timsi m-bo. A ka deei bini dabu ka n gbaai guui ti dana. Ka hali kom tooi gba kani. Kadija ni kamaana, a ni kamaana a maa bi baŋ Kadija gba. Ŋuni? Kadija. N tuzo Kadija. Oi, ŋuni zo shɛm maa? Subhanallah. Kadija dal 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 dal. Oi. To Kadija yi si zaŋ gba ka a nyɛ o gbin yinga a ni yɛli ni ninkurigu. Oi, ti ŋuni o shiri zooya. Ai. Ni ŋuna in na duɣiri ŋɔ ni kpe nti guli ya di yi naai ka yi lee boli ma. N gulibu. Bindirigu maa. Bindirigu. Bindirigu. Hey! Bira ŋɔ maa. A yɛn lala bi ʒiɛri ŋɔ maa. Di chaɣ n damli ka a nya binshɛɣu. Oi, di saɣi ʒiɛri ŋɔ maa. A yɛli? N tiɛha bua bia m-bala bee? M mini m bihi noli. Ayi, dansa di niŋ la. Yɛm mini m bihi noli. Amaa ma doole yili yidan ŋmani kuli ni yihi. Yili yidan yi bahi mɔni, o ŋmani yihirimi. Yili yidan yi bi bahi mɔni, ka bahi jinjɛm sɔribu mɔni, o chanila jinjɛm sɔribu yiŋ ti di. Maa mi niŋ gba to sinchɛba niŋ di puuni. Dansa, niŋ suɣulo, bira ŋɔ yi bi tim a li, saha dali yi ti ku nya alijanna. Amaa liɣiri. A yɛn di ŋuni a yɛn yɔli. Man daa pun yɛla ya hali yili ŋɔ shinshaɣu ni a yɛn kpe nti duli a yɛn yɔli. Asiba ŋɔ zaa n na bi di binshɛɣu ka di a bi lan zɔri zɔri dabiɛm gba a bi lahi zɔri nambɔɣu. Bi ti pa shɛli na pii n-lan yini maa ti ni ŋɔ a ti ni yuuri puuni. Man din yɛn ni a na tooi ŋɔ maa tima ka n kpe nti piɛbi biɛri. Subahana doo ni yɛn kuma nyɛma din kuma yaa ka ʒi a yɛn salim ma shɛm tahi ma gbala ni. A nya ʒɛri ŋɔ a ni nyɛ li shɛm a chɛ li mi a nimbihi nyaɣisiri ka ba gala. Cham yinyam sɔriba sani ti di. Lansa Naawuni zuɣu a nini kuuya. Pam. Di ŋmanila guri ŋɔ n-zam ni. O hunya hu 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 paa. Pam. Naawuni zuɣu a pala nira. Pam. Ʒɛri ŋɔ Ko la lansa ko daa ʒi a to yili jabili ko binshɛɣu kam zaa. Ko ye zaa yɛm. Amaa ka naɣila bi dila wahala. Ai. N bi yɛmiya n duma naa yɛmiya ni doo kpuɣirila paɣa na yaa n ti lihi o o bindirigu yaa doo maa o chinchini yaa doo maa o kpa ʒɛri yaa doo maa amaa nyin nyɛla liɣiri yaa n zaŋ chaŋ ti tiri jinjɛm sɔriba ka chɛm mini n bihi labi bihi maa zuɣu kaman kpali ʒi yili ŋɔ maa. Amaa jinjɛm sɔriba ka ni bira ʒɛri ŋɔ. Wai bira ʒɛri ŋɔ ŋuna kɔɣi kɔɣi hee yɛm pa to chɛ ka di tobiya ka a nyɛ nimdi maa ni yɛn lɛbiri gilli. Ni chaŋ ti vali tim maa ka kpe. Oi! Kom ŋuna a ni nyɛ kom. Naawuni zuɣu la sa a ni kuuya pam. A ni kuuya. Bɛ kuli yɛli ni nir biɛɣu yi ti ku bɛ ŋɔ maa o nini kuuya pam. A ni bɔhi ti ma. Lakuni, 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 bota lakuni, lakuni, bota lakuni, lakuni, bota lakuni. beela o laɣa ku ni so bi dirili o paɣa bi dirili o bia bi dirili daŋ bi dirili shepa gɔra shepa gɔra shepa gɔra a shepa gɔra shepa gɔra shepa gɔra o yɔri o kuli yɔrimi Manager n kpaɣa. A gba tumla ti. Tu pali n lee nyɛ a bee poliŋga? Security Ka bi kpaɣa bi mini waachi man pun be. Man nya n kana ma tɛhila so ka a bɔra kaman yɛn wɔɣi n chandi n boli bilan ba. To cham ti boli ŋun kpaɣa maa ni o kana kpe. Waachi man pun bela kpe mali n sɔɣina. A ni kana maa ka a di bi ʒiri a sɔɣina. Eh? Bɛ ni kpaɣi tuma maa ka na a bi ʒiri a sɔɣina. Sɔŋ maa nyɛla nayiɣa nyini. Nayiɣi nyaa. Sikonsi ni kpɛm maa n zo n-nyɛ o. Ka wula ka a yɛn ŋmama? Ŋula kpaɣa kpe. Ŋula kpaɣa. Ka ti vura ni bi disipulɔya mi. Ŋun disipulɔya kpe ka m bi wum li. So cham ti boli manija maa ka o kana ka m mi o. Manija ŋun ka o yɛn kpaɣi n zuŋɔ yuma alache ka bɛ ti kpuɣira. Naawuni zuɣu a mini nayiɣisi to n lihi n lihi kpe kali ti dari ŋɔ ka di bi paai ni chɛɣu bi paaga. Nayiɣi nya nayiɣi kali dari maa ka di bi paai ka. A bi chɛ luɣili ka ka nyɛma n bɔrimi ni n yɛla a nyɛ ŋun zaŋ a ti puli maa nyin dee bi wuhi ma ninvuɣ so ŋun zaŋ a ti puli maa n po Naawuni ni cheeg a puli ŋɔ n yi bia maa zuɣu chaŋ ti lari chibili yoma Bɛ fuliŋ ŋɔ n daa pun yɛli a ma wula? Wula ka n daa pun yɛli a ma? Chama, chama! Ɛ nyini zalima, zalima, zalima. A yɛli ni ŋun zaŋ ti puu maa ni o yuli. Aliboo! Zuɣu yɛn wuhi la n zo maa ka o baŋ ni ka o nyɛ bia ka o zaŋ ti puu maa. Chama, chama yɔyɔba, niŋ yɔyɔ. Niŋ yɔyɔba mi ka ni yili maa niŋ gaafara. Di niŋ ba gaafara. Ɛ nyini, laa doo ŋɔ o duu bɛ a? Duu ŋɔ to kama kama ee duu ŋɔ na bɛni dini wula ka yɛla wula ka yɛla n bi yaa yɛli kana yili ŋɔ ka mali ba chindi gina ni waha ka baŋ duu ŋɔ bɛ du dini ee duu ŋɔ lɛbi daa mani ŋmɛra Mani ŋmɛra yooma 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 a yooga a nyɛ ŋun ŋmɛri maa yooma ɛɛ naa tuma naa tuma ya naa tuma alibela bia o duu nyɛ din sani ya nyɛma Amiliya, ni ŋun yo yoba yuli nyɛ nyoo beni. N yaba dim suŋro ka n lihi nya a ni kpe maa na, n suhu saɣim ya pam ni da shɛli a ni gbubi ŋɔ. Kpɛm ti yuli nya, kpɛm ti yuli nya, kpɛma, di nyɛ alaafee ni di pa alaafee, kpɛma wai yina, di nyɛ alaafee a ni baŋ, di mi lan pa alaafee a ni lan baŋ. Kpɛma, kpɛma, man yuuni m-bɔri ni n wuhi ya ti baŋ ni sunsuura bɛn yɛli ni n toma, n tuma, n tuma. Wai kana, wai kana, Naawuni zuɣu ka a yi mali yɛtɔɣa maa biri gana ni wuhi a ka a baŋ, ni wuhi a ka a baŋ. Ee, nyama, Alibela kamna, kamna. Wula so n-kpi o. A bɔla bɔŋɔ. A bɔla bɔŋɔ. Ya a ka a paɣa bala? A paɣa bala bɛ o? N duulan bala. Ka a bɔla bɔŋɔ. Ya a bɔla bɔŋɔ yɛlimi ka n wumda yɛlima ka n wumda a bɔla bɔŋɔ. N tuzɔbi kpee n bala. A tuzɔbi kpee bɛ o? To a nyɛ a ni tum bia maa tuun shɛli maa. Yaa n tum o tuun shɛli maa, Naawuni zuɣu ka o tum o zuɣu m-bɔri mi ni n yɛla ni man juɣinli ni bi deeri binshɛɣu ka a niŋ maa. Ni daa wum ni a laɣiri m bia ŋɔ, ka n kana a tuma shee nti yɛla yaa ni yihi ma a nini ka chɛ bia ŋɔ. Wula ka a daa yɛli? A daa be m puma mi? Yaa a daa be m puma mi ka niriba n-kana ti fa ma bahi? Jɛ ŋɔ yaa? A daa be n bu ma mi ka niriba kana ti fa ma bahi. N suhu n-daa yɛn yiɣisi. To pahimi suɣiro, ka zuŋɔ ni doya na ka di ti nyɛ lala maa, wula n-lee tu ni niŋ a? Nyɛ maŋmaŋ piimi din tu ni niŋ a shɛm ka niŋ a li ka a naan deei bia maa. A gba bɔri ni a ti gili Kaaba, di zuɣu ku chɛli ma na. Nira, a nya ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa? Puli maa, a ni deei puli maa bee a ku deei li? N ni deei li, n ku yɛn deei li mi ni n suhu yini. Nyaaŋa, nyam shege. Naawuni zuɣu n-deei m puli m-bala. N yi nya a yi ti fiɛ bia maa dundɔŋ ŋɔ ni, Naawuni zuɣu ni ka a ti nyo a yili ŋɔ. N ni nyo a yili ŋɔ ni yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala. Mazani, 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 o kpɛri luɣili, a yɛn kpɛri luɣili kam yi ʒi ŋɔ kpe. A ba n yɛra maa n-kurim maa. N yɛra maa n-kurim maa. O ti niŋ a binshɛɣu ni kaman ti yɛli ma ka ka a ti nyo yili ŋɔ. Shege. Daan puurin wa o daa yi laha. Baali mi la. Annabi mi zan Kara bia ŋɔ maa. Yin shi zuɣu ti puu maa. Di garila man gba a mi mani ka man Naawuni ko mi. Yɛli nyim ka man baŋ. O ba maa ni tahiri shɛm ŋɔ maa wula ka yɛn niŋ? O ni tahi walla, o mi mi daa zaŋ li wum o ni yili yɛtɔɣ shɛli maa ni o daa kana a tuma ni ni nti yɛn ti a bia ŋɔ kɔmpili ka a yɛn bu o mi niriba n-daa fa o bahi. Aba. Man maŋmaŋ n daa kana tuma maa ni nti nya bia ŋɔ ka yɛn yɛla. M be lansa pahi suɣili. Namda kam a daa fiɛbi ma tuma maa ni gili. Ka Naawuni yuma. M bela n sani, Naawuni zuɣu ʒiri ka bɛ ŋmani pam, n jɛla yɛtɔɣa bihi din chɛ ka n ti saɣi bia ŋɔ maa. M baali bee la? A nya ma, a puli o, ka a puli o, a nya ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ maa. Man yaa yaɣiya ni m mini bini ŋ-ŋɔ. Ka bini n-nyɛ ma. Acho, ka ba ka bini nya ka boli nya. Le ma ve de ka bini. Ai, n waya, nyin san paɣa n yo. Acho ma zaŋ lo ko yɛn doola kpam. Ai, doo a ni lala. Amaa nyɛ ni sa sa shɛli ŋɔ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, mani n kuli na nyɛ man pala ŋun lee be yili ŋɔ. Ban chɛ ti yiri zani zani n yɛri noli. Biɛɣu ni bɛ da tiɛŋ gbaala. O lo a noli. Man mini lala bini ku tooi chani. Chirisiri ma shɛm maa n jɛla o. Ai ka duɣu maa, ai ka duɣu. Baali bɛ chulo duɣu la suya ti shɛŋa. Ai mo cha bin bin ka ti zaŋ da. La. Ai din niŋdi la o lasa. Ai baali bɛ. A yɛn chani shɛli ni chani ŋɔ maa. Din niŋ ti pɔhim. Ma ni chani wuntaŋ ni ŋɔ maa. A yɛn binshɛɣu a ni zaŋ zali maa. Ŋun ti yina chaŋ yuŋ ka bi bɔŋ tuug o namdili ba, ti kpuɣi o namda. Amaa vi m-bala, a bihi shiri ku kpɛna ti baŋ yɛli ni a paɣa m-bɔŋɔ. Baali bɛ di mali vi. Waasima tuma yi shiri doonda ka di nyɛla bibihi ka a yɛn mali tiri tuma. A takahi ni nyɛ shɛli m-bala. Ka tibili nama lihi ma viɛnyɛla. Laabira ta o di pa bia ŋɔ maa. Lihi ma viɛnyɛla zala bɔɣili. Di niŋdi la lansa. Lansa labimina o di chaɣi niriba ti yɔhim ma ka. Gari maa ni bɛ ka ka tu mo yɛli. N paɣa n bala ka di niŋ la ka. O ba ŋɔ ka a paɣa nyɛ ma. Kɔi lab yɛli. Jeremiah. Na zani pɔi a nini ni mooi yili ŋɔ kundi na zuɣu shɛm a ti kpi baa n kpi a nini mooi yili ŋɔ kundi na pam. Lakuni, lakuni. Kara de a health insurance a dina ku kana tunda o. Ku tuɣimiya yi ni ku niŋdi shɛm maa. Alibela, tuɣimiya yi ku niŋdi shɛm maa. Manager de o de o kamina ni de. Bɛ pun yɛli ma bu shɛm a ni zaŋdi paɣiba kanna kpe ŋɔ shɛm. Zom Naawuni nyam bɛ ni shiri kpaɣ a tuun shɛli puuni. A ʒiɛ shɛli din a ni guli kpe ŋɔ maa, a yi kpalim paɣiba maa ni ka tayiɣisi kpɛna ti zooi la ka a leei ti. A tab be samban ni m-bɔri tuma ŋɔ maa kpe ni ti ku kpuɣi ba. ka bi nya ka ti kpuɣi nyini ka a zaŋla paɣasara na n-ka ti kpali. Ismail si kuli a ya. A nya ka mini n kpɛm yɛra ka a ku ʒiya ni a nya chɛŋgam mini waŋgam. A nya ŋun kundi yaa? A mini o zaa sa n-yɛn chaŋ. A mini o zaa n-yɛn chaŋ. Man jɛn Naawuni zuɣu m bi laɣir o. N ku tooi, a, n yɛla ni a laɣir o. N yɛla ni a laɣir o mi. Amaa ka a gbaari ma, dol o ku chaŋ. Ma, o ni ka a be. Man jɛn ka n daŋ m-bala, n ni dol o. Ku dol o, Isma. Di ka, mali o ka yɛtɔɣ shɛli. N kuli ka wula ka m bihi nim paɣaba ŋɔ. Complain nim maa yaɣiya ka n deei li ka ka ku shina ka a be di puuni maa. Ŋuna ŋɔ ŋuna nina ayi di ka yɛtɔɣ shɛli dol o ka yi kuli ka Naawuni zuɣu yɛtɔɣ shɛli N ku tooi kuli la, n kuli ka dibu. N je kpariŋ dol o ka yi chaŋ. N kuli mani je kuɣa yɛn. Zoli kuɣili! Zoli kuɣili! Zoli kuɣili! Kamina. Baal bɛ din nyɛ lala ŋɔ man ni chaŋ man lan jɛm. A ni mali tuma maa ka o bɔra, a yi ti ka tuma ni o chaŋ, chɛ ka o yi o zaŋ o chaŋ. N lahi bɔra chaŋ, n lahi bɔri ni n yi. Dalan boos ni yɛra maa, a ku yi. A dami ka n kpɛhi a nuu ni ni wuhi a ka a baŋ daliri shɛli din tahili ka looti na ka di be o nyaaŋa. Zɔri m bi bɔri ni a explain shɛli. Maligi yi. M mini ya yuui kpe ŋɔ pam. A ba zɔri kuɣili a ku balim o ka o che ka n niŋ daba. Hei! M bɔri ni ku yɛn shɛli din ka n yɛn tum. M bi bɔri lala. Maligi yi. Ni ŋuna salaam alaikum n kpuɣi n cheche ka kana. Timi yuma. N graffiti mini sɔŋ ni ni n duɣubili za duu maa ni. Baba. Chaba chaba chaba. Ni yɛra maa a ku chaŋ. Dabba ni n chɛhila gbaŋ. N jɛra a chɛhi gbaŋ. Naa ni ti biɛɣu. Ti ma shee ji. Woi kuri maa naaw. Paɣa ma shɛm ŋɔ maa yaa. N kulila dɔkta kpɛɣu yiŋa bee ka n chaŋ ti yɛli mankain. Lakuni, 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 bota lakuni, lakuni, bota lakuni, lakuni, bota lakuni, bale bela. Yaba ka wula tɔbu nyaayɔ. Wula? Ya tɔbu nyaayɔ. Yaba kaman vaai sɔŋ kpɔya mini a binyɛrisi chaŋ chaŋ. A ba piri ka tɔbu mi. Daan duuri waŋga ŋun ka tɔbu mi. A mi ni mali bangara. In ma na sarisi maa, mihi yɛma je. Woi, yɛm tɔbu la ka Naawuni kuli sani yiŋ na. Shee je nima. Bɛ ŋun lihiri ŋun nina go niŋdi ka bɛ bahi o mi fatilaaza ŋɔ. Naawuni zuɣu a ni kpi, guli ka a nya. Dobedu 1 and 2. N bi biɛhili. Shɛrato. Shɛrato. Awuya, a ni tim bi so maa ka o mali yɛm. O ni boli ma o ni boli ma booni shɛli maa siɣisira di yoli n-nyɛ bia maa. Ma zuŋɔ ŋuna bari yɛn kabi ka yɛli. Wula ka di? Doo maa goya. Dobedu 1 and 2. Dagaɣu chɛna nyɛ o moo tuhiro din daan gbaɣinli m-mo a yuu pam. Kamna! Zomna! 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 Baba yɛlima la ilaha illallah. You my Jesus. Baba yɛlima la Jesus Christ of Nazareth. Baba Wala shi ba yɛlima la ilaha illallah. Duma na una tare yi kuna. Baba yɛlima la ilaha A shi kasi bai tusu. Baba. Baba wani dodo shi. Baba yɛlima Duma la na ilaha shi kasi sama a fi kasi. Baba yɛlima la ilaha. Dobedu 1 and 2. Babra. Nula. Mana ka ti yana gama ti nyɛ baba. Tuntun maa ni, bɔ nyɛ ti nyɛ baba. Wala gwamda. Nuo maa bɛni bɛ o. To zaŋ yɔ niŋdi nɔ suɣuni chaɣa bihi zaŋ niŋ nɔ suɣuni. Bihi zaŋ niŋ nɔ suɣuni yaa. Ti naai Naawuni yi ti ti zuɣu suŋ naai ka ti naai di ti naai baŋ ti ni yɛn di ti ni yɛn yihi di li chihi shɛli. Mm. Dobedu 1 and 2. Doduru mami ye, doduru mami. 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 Doduru mami. Doduru mami ye, doduru mami. Dobedu. Eh, do biɛni. Wayi ye ye. A biɛligu nɛma, kɔmbɔri bilima, ti ka tara nyuula, a suŋa suŋa deego, a na yɛra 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 yɛra. A paɣa biɛligu deema nyu biigi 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 biigi. Liɣiri, ti daa bɔrila liɣiri, paɣasara bɔrila liɣiri, ti daa bɔrila liɣiri, paɣa kpɛma bɔrila liɣiri, paɣa biɛligu bɔrila liɣiri, ti daa bɔrila liɣiri. Dobedu 1 and 2. Dobedu, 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 dobedu. A gilli deema, kɔmbɔri bilima, o takara gilli, a tuŋa tuŋa deego, a na yɛra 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 yɛra. A paɣa gilli deema nyu biigi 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 biigi. Ka nyini bala ni yɛli ni shee a kpɛ tiŋgbani ŋɔ shee a kpɛ tiŋgbani. Di wuhiri ma ninkuunsi. Nyama bɛ bɛ o. Di wuhiri ma ninkuunsi. Di ku jɛla yaa yɛli shee a kpɛ tiŋgbani ŋɔ shee a kpɛ tiŋgbani. Ka n ʒiya kpɛ. Dobedu 1 and 2. USM 1 and 2. An kuli n bi ka ba fɔ tɛmɛ kunna an tɛ yɛlɛ gama. Ne mɔ ya o magasin o bɛ yan n'o ko kule n'o bɔra kulu kule. Fana ban tɛmɛlen aw bɛ bɛ ma ka se tɛmɛ de cogo min na. Ka cogo min na ye tɔgɔ ɲɛlɛ. Gama. Dɔn bi ŋo ma maa min ka bere ko ɲɛ o yɛrɛ ye tɔgɔ. E bɛ ko kolo bɛ na ko yɛrɛ ka se fɔlɔ. Wɔn kuli ye wɔn kuli na ban tɛmɛlen. An b'a kun a bɛ ko yali fɔn bi yɛrɛ. USM 1 and 2. N dila wahala chaŋ ha kpuli nyingba maa ni ha ti tooli ka a kana ti kpaai kom maa ban ba ti nama n kom kom Ni gba bɛ ʒi lafiya yɛla bia wuli. Ti anya mani anya jɛrigu jɛrigu anya yin ya ti tama bi pɛ bi yaa Gwa. Nama yin ya yaa o to kuwa. Ka jɛrigu mi. Mɛɛzi jɛrigu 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 to yɛma kuoye. Maa bi labiri niriba kuwa. Ka jɛrigu nyɛma Ah, to di saɣim maa. USM 1 and 2. O biɛni yɛla shɛli niri na ʒi n bahi yoli ka baŋ naɣila so n baŋ tɔɣisa man yɛla yaa chɛli mu niira n yɛla yaa kɛla nangban voya n daandaam diba wei to n yɛn yɛla a min biɛli Dagbamb yɛn ni pa koli yi kuli bara ni dambi ŋmaari ŋun pa koli ŋɔ ninni wan kuli kuhi do kuro maa yɛn shɛm maa lala ka o yɛn kuhi do pala ŋɔ yiŋa ni yɛla shɛm bɛla n kuli ya di zuɣu USM 1 and 2. Dɔgumba, ti fo maa ni yaa, bi pala man yuli. Naan daa sarika. An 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 daa sarika. Bibi maa, ma bibi maa ni chani maa. Ti ba ni ni daa sarika. Baba bɛ n kpɛ yino. Ni so yɛltɔɣa shɛli n daa n bala a yi wuhirila so tali na n gafara n gara n gara bu kpahi tali shee yɛn nya shee ti nyɛla n biɛli yino a maa ti ku tabi yili ŋɔ pun na naawuni ka yɛra maa a yi jɛni ma ni taa yɛlli o. USM 1 and 2. Din ku kpalim ka a yɛn niŋli ka ti kpe maa ya n bɔri ni a gbani ka n ba ka n ba ka gbubi a tiba ŋɔ ka ti niŋda baaba alaasan loochi kuriga kuriga loochi ka a ku niŋ lala paliba paliba. A lee zaŋ liɣiri maa kuli ni a ti di wula? Ti ni shiri ku ʒiya ŋ-ŋɔ fɔŋ ni, ka nyɛ yi tiŋkpaŋ na ni a ti zu ti kuli. A ni tooi niŋ lala? Ka bɛ yuri zaa ʒiya niŋ li. USM 1 and 2. Shema di ba, shema ka wahi bala, ka wahi bala, Isma, Isma. Ana afa na asam bala. Eh, mani bala, afa Karim, pa afa na asam. Da be yɛn bɔhimi ya. Eh. Shinfa ba maa a bi mooi. Ka n ŋubili. N ni ŋubili maa mila ŋula kpɛm o kpee. Ka shɛm maa a bi di. Chim ŋula ti fa. Mata a maai shɛm maa a maai. Ka ma shɛm maa ka shɛm ŋɔ mi bi maai ka n yɛn ni ni baa jaaja shɛm ŋɔ ka a yɛn ni di jaai. A chɛrigiya pam. Ŋɔ jɛgi. N'a fɔ a chɛrigiya. N ba jɛ jɛri ka a nyɛ bi bɔgu. A baŋ li nya ti A nyɛ muu naafu. Ŋɔ nyɛ nahu. A ka alaafee bo. Chia na o ni bila ka choro ŋɔ bɛ yaɣa. Na ŋmɛbu wurim ŋɔ lo kɔba ni. Huwa. Kala fun fɔ kala yisi. Daŋ mi yɛli. Lala. Bɛ maa na o. Bɛ ni bua o. A mi ma ni bia o. Ni bua o. N bɔŋɔ wa shɛli bɛ. Eh? Shama wa n yɛli. Eh? To wumba, wumba. Na the same thing wey dey vex me wey. For this world, the good they die, and for the bad, na them they survive. Sorry, yeah. Believe me that na true tori, yeah. Walai, everybody know time, eh. See our name na the bracket, eh. Before we do dance song, eh. USM 1 and 2. Kwal Jacobu part 1 and 2. Gaya, a mi ka ni ʒiya ŋɔ n je kuli yɛltɔɣa n je kuli yɛltɔɣa ka la nyɛ ni ku ʒiri ma chani puuni ka n vuhi ti Dakwal Jacobu part 1 and 2. Puu maa ni shee a chaŋ ni a ni ʒiya ti mali ti paapaari shɛli a ni paai ŋɔ maa jahinfo n daa niŋla a suuna yi biɛɣu ka jahinfo gba niŋ o dapali ŋɔ suuna o ni duri o ba maa be puu maa ni maa bɛ ni be puu maa ni maa o bi bo paɣa ti o eh Wai a gbeeni ma ni nyɛ Dakwal Jacobu part 1 and 2. Dama a pun yɛli ni nyini nyɛ ya ŋɔ naŋgban titali la na bɛ o. Mani. Ka nyɛ ŋun yɛra bɛ o. A mani. Chaŋ ti sɔŋ m ba ka i ku. Yaba. Yaa chaŋ ti sɔŋ m ba ka i ko yi yɛn ko binshɛɣu maa. Adua ka yɛn kɔra ka nyɛ adua ka bungu. Ma ma nuu kani ma nyini yi ni kɔri yi ko. Dakwal Jacobu part 1 and 2. M ba, Naawuni n gba ni bɔri ni n chaŋ fɔŋ ni maa bi yi shɛli polo na m ba. N bɔrimi ni kaman m ba gba di ti ku niŋ ka n gba yi fɔŋ kuna. N tuzo paɣa maa o lɛbigi kpa kpaŋ ka n gba zaa lɛbigi do kpaŋ. Kɔi! Hali o ni o ni saɣindi la dapalli maa gba. Kɔi! A tuzo paɣa nyɛ pa kpaŋ ka a mi lɛbigi Dakwal do kpaŋ. Jacobu Part 1 and 2. Bɔ ka yi kpe duu maa ni ti niŋ ka yirina maa? Ezi oga, ejija anjaji. Oye ejija, ajija odi nyama atwa wanti. Juju eh tamba. Agba. Oi. Wa eji kija kanta e. Dakwal Jacobu part 1 and 2. Zɔra ayuli. Achiba achiba. Bo achiba. Kama a ti nya achiba maa kama Dagbamb to booni achiba kama say hustler niŋgbuna kpɛm kpɛm kama pum niŋgbuna n tooi ʒiri kpalansi pam. Dakwal Jacobu part 1 and 2. Wobdanja. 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 To. Yi nyɛli. Yi nyɛli bɛ o. Yi nyɛli. Yi nyɛli? Yi nyɛli? Dakwal Jacobu part 1 and 2. Dakwal Jacobu part 1 and 2. Dakwal Jacobu part 1 and 2. तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना Dakwal Jacobu part 1 and 2. Marketed and distributed nationwide by Abdul Karim Mankind. For bulk purchase, contact 0249 235767.